na hung um teng le, nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah vang um in. Nang toh lhon a kalson in, kipamona Jesu toh umkhom a nom. Sum le pai houna, chihna, themna le lalna ho, manna ding umlou na umlou le, hinkho pumpi sanga mantam jo, Jesu na um le a nom. Nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah vang um in. Nang toh lhon a kalson in, kipamona Jesu toh umkhom a nom. Nang na umna nom, nang na umna a nom e, Pakai o, ka lah vang um in. Nang toh lhon a kalson in, kipamona Jesu toh umkhom a nom. Nang toh lhon a kalson in, kipamona Jesu toh umkhom a nom. An mol tao khomna, kum 33 phinna, songdohna program, tuni sun phatna program ho mong kon thei a um ta ding jeh uvin, Pathen thangvah um hen lang. Nute ho jong, tuni kora to ho hi ka vet nai le, ajite hung hen lang kivetsah hen lang le, hiche nu phu ka mu kha toh kilou e, tia athah hial mai thei u ahi. Ana mo jong atui in. Ave lah lah jeng u ahi. Lunghei hei jong in kipa um behseh jeng in ahi. Le sun hondohna kin gon, first session. Phat hi 10:30 pung 10 makhai kiti ahin, moderator, Pastor Hengnam N K Manbi Area Pastor, keima kahi tan. Tuin phat handoh taona, Reverend Sanmang in, Imphal Area in charge hin tin, chuteng le Minister pa phat hi pei ding, Reverend D L Mangcha, General Secretary. Chuteng chule songphuna lapi nute kora kona hin tin, anuten la sah chai teng le phat chai taona, Reverend Bunsei, Pastor CCpur Area. Hiche chu tusun chomcha i kimanchah na diu program ahin, ipi hile, ijakai phat handohna. An Pakai, handohna nei hen lang, hospital nei hen lang, hijongle Pakai, nachate ho hilai muna, Jesu te ho ding a ding, ka kipah uve, ka thangvah uve. Tunia hiche Jesu chu Pakai hung, akoma jouse na man ba, ka ba pi lang, Minister a kiman thu ni hen lang, thusei ni hen lang, ya kaya ka sa ni Pakai, cha jouse, kinang ho jouse ka program ho, apara pa sa che ya, nangma min lungset, nangma min kichil, nangma bon, sa ma ka, nangma min che ka, nangma lungset, lungset, kichil, Pakai Jesu min kichil. Amen. Amen. Tun phat ban sa hi tunin. Tua hi, song hondohna kin, Minister Reverend D L Mangcha, General. Amasapen in, tuni hitobang nikho phat pha eipeu, eimusah tu Pa Pathen thangvahna eipeh masapen e. Ani chana, tuni hitobang kin loupi tah ibol diuva, Huki Saboi, Women Department, Fellowship New Life Baptist Church, tengtah le adang dang toh khompi ho ahi, teng le houbung tina kona hung lamkai ho, teng le minu mipa nga gollhang, boncha chunga kipa thu isei ahi. Chulai hi, Mipi dinmun ahi jing phat hi, kasao pon ding. Achom thei pen a ibol ding tin. Kum 33 lhinna, nute an-ngol taona, melchihna dinga song kipun, ihondoh na diuva, Pathen in Fellowship New Life Baptist Church kum 33 adia nute an-ngol taona, hiche kimanna 33 chan gei in nau, Pathen thangvahna, Pathen fellowship sunga thilpha thil kidang tah ho eibolpi ho, melchih jingna ding le hetjingna dinga kibol ahi toh ding. Thempu ho dinna, akeng chu phalai toh a kon hun song 12 ladoh uvin lang, vadung gal a vakut poga gaijun chule, hiche song ho chu tujan nagei mun uva phut uvin, tin aseipeh uve ati. Hichun Joshua jong phung khat cheh a kona pasal khat khat alhengdoh sa mi ho 12 chu Israel chate lah a kon akoudoh in, hiche mi 12 ho jah a chun, Joshua in aseipeh in, Pakai ka Pathen in kitepna thingkong masang Jordan vadung lailunga khun kijot uvin, chule nangho mi khat cheh hi nalengkou a songtup khat cheh Israel chate phung jat dungjui hin podoh uvin lang, nangho lah a hiche melchihna um jing hintin, khonung teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song ho hi ipi tina kiphut ham tia nadoh teng uleh, nangho najah uva naseipeh diu, Pakai kitepna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitingtan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai peh ding, hiti hi ana kitingtan jing thei ahi natiuva, hitia Israel chate hiche songtup ho hi aiti chan gei melchihna pang jing jing ding ahi ati. Aban le 19 a pat isim kit inge. Mipi chu lha masa ni 12 ni Jordan vadunga konin ahung kitol uvin, Jericho nisoh Gilgal kiti laiya chun ngahmun akisem tauve. Chuin Jordan vadunga ahin pohdoh u songtup 12 chu Joshua in Gilgal a aphut tai. Joshua in Israel chate jah a ana seijin, hitin ati, khonung teng natute nachateuvin apateu adoh uva hiche song ho hi ipi tina ham atiuva ahile, nangho natute nachateu chu phatecha nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel ten tolgo a ana palgalkai u ahi, natipeh ding ahi. Ijeh inem itile, Pakai na Pathen chun twilen sanpi abolna bang banga, hiche Jordan vadung twipi jong napalgalkai kahseuva, Pakai na Pathen in ana kansah ahi. Aman twilen sanpi jong chu kagalkai masang sen akansah ahinai. Hiti abol jeh a, leiset a mitin vaipi hin Pakai vantha jeh ahet a, nangho Pakai na Pathen u tonsot geiya nagin jing theina diu ahi, tin ahi. Pathen in thusim bang Pathen in tahen. Chulaiya Pakai Pathen in Joshua thu apeh a, song tum dinga, melchihna sem dinga apehna jeh pentah chu, khang masate hon Pathen thilbol theina kidang tah ana mu ho chu, ahung lhung kit in khang nunung mite hon, Pathen in kapu kapateu taona ana sangin, thilpha kidang tah, thil loupi tah ana bolpeh jing nai ti melchihna dinga ana bolsah ahi. Hiche tobanga chu tunia jong Fellowship New Life Baptist Churches Manipur kiloikhomna sunga nute ho makaina, an-ngol taona hung kimangna, kum 33 sunga hin, Pathen in eiho fellowship a dingin thil kidang loupi tamtah eibolpeh tauvin, na kidang tamtah eitohdohpeh tauvin, melchih thei le hetching thei ding tamtah eibolpeh tauvin ti hi, tunia tahsa lhagao a mit a imu theina chu Pathen loupina chang tahen. Hiche toh kilhon chun tunin, tunin, Fellowship of New Life Baptist Churches Manipur kiloikhomna in, nute department lamkaina a, nu an-ngol taona program hung kichepi jin, kum 33 ahung lhing toh lhonin, Pathen in fellowship ding le agamsunga ding le kidang tah loupi tah eibolpeh tauve ti, khang nunung hon jong ahin mu uva ahin het jing theina diu melchihna in, hiche song hi, tunin Pathen le mipite ho jouse masanga, Pakai lhacha Reverend D L Mangcha, General Secretary, Fellowship New Life Baptist Churches Manipur, keima, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hondohna kanei tan ahi. Chulou, na nei kating, apa le taona kan nei. Memorial Stone, 33 years fasting prayer, Women Department, Fellowship New Life Baptist Churches, Manipur. Fellowship New Life Baptist Churches, Women Department, Chungmang Vanchoi, Hinkhothah Houbung, Chunnu Cheng Lolli Thongbomang Lonna, Note Anmol taona, kum 33 hinna, jatam se lunglai gela, milni umlou, van khopi tolai a thang ding, hiche pelung song hi katung uve. Thupi, nei hinkhouvin, thil nasatah kiselguh chu naseipeh inge, Jeremiah bung 33 chang 3. Minister, Reverend D L Mangcha, General Secretary, Fellowship New Life Baptist Churches. Song, amun, Song Honni, 26 October 2022. Amun, Mission Compound New Life, New Keithelmanbi. Note Anmol taona hin pandoh, Evangelist Paohet Hangsi. Note lamkai, Nu Hailam President, Nu Dingel Secretary. Pathen henga, donated by Pa Lamkholin, Finance Secretary, and Reverend Thongam and family. Pathen henga taona te. Loupi pen, ka Pau hing jing vana um, na lungset kidang tah nei chan uva. Kum 50 val, Golden Jubilee kahung galkai toh thani. Ka gamsung kiloikhomna sunga Women Department nute lamkai lah a, Anmol a nahenga taona le thum le kahin man lah a, kum 33 hinna kahung galkai toh. Hitan chan eipui nau kipa thu sei dingin kathangvah ahi. Athisan a mantam tah chun ka Pakai Jesu Christa min in kathum ahi. Amen. Hichan chu, Sohana kimanna nang, Pharaoh kut a kati taute. Pathen loupina chang tahen. Nute kor hon line sah ding hin, tin singa hung kikol doh hen lang. Kipa in, la jong nei mama in, lungkhat jong kai jin. Anom mama jeng in, phat hi. Sun program phat a chei lang hita in, phat cheina taona hi, ana putdoh, oi Pu Paohen, ama hi phat cheina taona ding, ni kigin piu hen lang, ama kan kou masangin, ex General Secretary Reverend Kungpho in, nute an ngol tao khomna invitation lekha chu kamui, kadammo jin kahung jou poi, kahung pon nei nei gel pui ti hi. Nana sei teitei ding hi ti hi. Thu khoh tah khat in tha in. Fellowship group a jong, ahung thei louna hin chun, hiche chu kahin seidoh pi hi nute koma. Tuin phat cheina oi Pu Paohen, sun program hi lai muna phat cheina taona, ama ana kou chu ve. Tao dinga lom. Vahchoi le jat dinga lom. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, nangma tahsan ka chate, ka bonchauva dinga ka Pathen u nahi jeh in, na koma kipa thu seiyin Pa, na min loupi sangpen ka thangvah e. Amen. Pakai, ka kipah uve. Jona hi keiho a kon hipoi. Nanga kona jona kamu ahi jeh in na min loupi ka thangvah e. Amen. Pakai, hiche soh chunga ka kimanchahna ho, mihem kahiuvin, seikhel ho min tin, bolkhel ho min tin. Jongle deisah val jeh a kasei ding kabol u hin tin, kakhelpeh le nei ngaidam un le, kajona chan neipuinau kakilhon a, thangvah tah thoa, thisan a thimei chan a hatchungnung Pakai, Nazareth Jesu mina kathum. Amen. Damsel a phat chei thei jeng Pathen in hen lang. Tuin host ngai boncha nanu mun tang a vah kan talou hin. Second session host a kipan ding ahitai. Ding kei kahin, thangvahna tao hi, Pastor J M Lupho, ana kiginpi uvin tin. Program chomcha phat sung uva hi, nangma panpina ngaichan katao kit un ahi. Pakai thusei ding nangman mangcha in lang, vahchoi la sa ding ho nangman mangcha in lang, houlimna chomcha cha nei ding ho jong nangman mangcha in lang. Pakai tuni nikho in athah ben kalah uva hung lha kit in lang, ka program sung nangma hung loupi kit in, nachate malsomna ichan dingun Jesu min katao un ahi. Amen. Tulai thil asuhthah ngen chang hita. Pakai phai! Kei dingin! Kei a seh seh kakijah e ti nasei u ham? Nute ho hapen uvo. Pakai phai! Kei dingin! Kipa ume. Pakai kei dinga phat jal a laiya hi kahung thei hi. Pathen kathangvah in ahi. Tuni kipa umtah nute hon phat sao tah a ana gon u tuni hi loupi tah a Pathen jal a, taonau jal a gol le dai te jong Pathen in eivenbit u hijeh in. Hiche chungchang jong kipa thu seiyin Pathen loupina chang hen lang. Tuhin, lemna labung ti hi nute ho diu hin, amahon ansah jou jou le lemna thusei ding nu nakipatdoh pai jeng ding ahi. Lemna thusei nun asei chai chai le lemna labung, sorry, labung Central Chorus ho nakigin pai kit diu ahi. Phat alah dan ithem diu ho a. Akichai masanga lai hi, kigonsahna nom jeng diu ahin. Aban bana che jeng diu ahi. Akal a thil thum um talou jeh chun itol pai diu ahi. Tilkhouna le songphuna, breakthrough, thensona le phat, thensona phat hi minister pa hin, chuche jou teng le ahin koidoh diu ahi. Chuche hin, aman achai chai chu special number Evans Seiminthang hi ding ahin, aman ansah chai chai le houlimna, taona, ana phutdoh pa Evangelist pu, ana tin nalai u tin. Evangelist ahi laiya ana phutdoh ahi jeh chun Evangelist pu Paohen ama phat ipe diu ahi. Aman achai chai le taona, ana phutdoh, ana nungjui ho, abana ana jom ho, nute ho hi. Phat Chomcha cha chingthei tah a sei ding ana kigong diuvin jong ihin kitem kit un ahi. Nute ho, lasa ding ho sese hung kiging, hung doh pai pai uvin lang. Hello, hello. Mipi ho, nakhut beng ute, kipana jal in, nakhut beng ute, nadin thei jongle khoh lou, natou thei khoh lou. Tujan mi hijat ikikhom thei uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chule, chilai muna, tuni a, hiche songtun a hung voppiu, President, chilai workers ho ahin, lamkai ho jouse le mipi ho jouse, amasa penpen in kajanau, kangailutnau salam kahin bol in ahi. Tuni hi kaga ngaito le, kipana mitlhin kadimin. Pathen in eihin puinau kageldoh ji teng a loupi kasah e. 71, 72 lai. Keiho jong kineo nalai intin hiche a pat na. Hiche New Life Baptist Pathen in eihin mapui uva. Oja ho khat le ni kiloikhom, Oipu Thanglen a kona pengthah ahung machal a. Chutah le oja ho jong ijat ham khat Pathen in eihin gonpeh uva. Tuni a hiche fellowship neocha mi hijat kikhom thei um tah jeh uvin Pathen kathangvah kit in ahi. Tuni hin kisei thei nan le kipa thu kisei thei le gil tahtah ngai tahtah kisei doh thei ding ahin. Ahinla kei hi thusei lang hi kalungthim hi amang jin kadei banga kahin sei thei lou ding ahin, hijongle nakingaithem diu hintin. Kakipah mama jingin tunin Pathen in eihin puinau, 1989 a pat na nute ho, lhasam pumpum le lhinglel pumpum a ana kimanchah nau, Oipu a kona, Oipu Paohen toh ana kiloikhom uva, Ngol town a ana phudoh nau. Hiche a pat na Pathen in damna hin peh uva. Amollem tasa, nute ijat ham khat um jongle, Pathen in, nute, ahing lai chang ahin pui a, damsel ahin pui lhung uva, tuna keiho, achate ho chang u jong, keiho chan gei jong Pathen in damsel a tuna kum 33 chan eihin pui galkai jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe masa kit in ahi. Kangaito jin le, hiche hung kiphudoh til lai, 88, 89 lai, chulai lhanga pengthah hung kiphudoh til a, oja ho jong genthei hahsatna tamtah ahin thoh uva. Hiche puma nuten mitlhi longa in muna ahin taopeh uva, Oipu lamkaina a, an kho nga chang ana ngol uva, kho sagi chang ana ngol uva. Hita chu thi dehdeh le uva, mitlhi long le naptui seng puma hinkho ana man a ana taona ho. Tunin fellowship ten, aga hi mitmu dingin, imitmu dingin thil tamtah Pathen phattheibohna imu thei tauvin le Pathen ithangvah kit uvin ahi. Tuni kakipana vang kasei thei pon, jongle kangaito jin la kasah u jong chun kasa jou, kasa chai thei ji pon, kamitlhin eidonbut jin, chu kangaito ji tengle muntina pengthah thu nasei uvin, ka u te ho hin, oja ho hin, muntina genthei hahsatna tamtah athoh uvin. Chua toh ho jouse koima tuna kho thoh lou umlou ding ahi. Chutah le nute ho, chilhanga dinga, Thanglonga ka nute ho, khat le ni aum talou um jongle, ka nute ho jong gentheina tamtah ahin thoh uvin. Hiche gentheina jalou chun mitlhi longin an ngol a taona ana phutdoh uvin. Tichun, in ning tina ana taovin, in ninga taona room neocha cha ana kisem uvin. Sun le jan in taona ogin atao pon. Hitichun amaho jal in jet le vei jah khat le ni in Pathen thudih thutah ahin mu in. Tuni hin Pathen jal in hiche era jong hi mu thei jin, hoi jan ham khat um tauvin le Pathen loupina chang hen lang. Tunin kangaito ji tengle, kipa thu hi ipi a kipe na, ipi a kisei dem ti hi, sei ding kahao behseh in asei ji kathei pon. Jongle tunin, kangaito jin, genthei hahsatna tamtah athoh jongleu hen, kum 33 channa jong ihin mu uva tuna, avel a chu isei a le, 66 ahung hitan, akum a chu kum 33 chan ahung hi in, akah lah a chun, lamkai, ipi ham nute bana chun lamkai ana kilhem u jeh uvin, anikho chu ana khel jong u le, tuni hin, phatecha akum chu ahung kikhuh na le, anikho akum ahung kikhuh ding in, kum 33 chu 66 vel, 66 chan ahung hitan. Hichu kangaito a le kin, hiche hung kiboldohna chu ipi ham tile, Pathen in eihoupina hi sohdoh lou ding kanom pon ahi. Pathen in hichan keiho neo lai, hiche New Life hung kiphudoh til a, genthei hahsat ho chu hung kigeldoh in le. Tuna hi o Pathen in hichan gei hin puilhung uva. Tuna hi mu thei dinga mi hijat houbung jong hijat hita. Mite jong tahsan chate hijat kihita. Hiche songphuna khat hi Pathen eipuinau kipana songphu khat hi kinei hen lang, mitlhi lo pumin kipa thu kisei le ti hi um thei lou, ka lungthim a hi cheng jing jing. Nuten jong imacha kanei pouve, hijongle Pathen henga tao puma program hung kigong a, Pathen mapuina jal a hichan hung kilhung ahi ti kaga seidoh nom in ahi. Chutah le tuni a, chilai muna hung kalsong, hiche program hung vop ma, mipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Hichu Pathen in eipuinau ahin, i ngaito ji teng le, ache saphat ho ka ngaito ji teng le, ka tao jongle ka mitlhi long, la ka sa jongle ka mitlhi long in ahi. Hichu ipi ham tile, Pathen in eipuina ho hichan gei kigei dingin akigel pon ahi. Tunin Pakai eitaonau jal in, gam le gam jong ijat phat ikeh tauvin, chutah le masangin, Bible sim ding jong kimu jou lou chu na. Bible sim ding kimu jou lou. Nute atao, atao le, oi Pu Jamson hi, ahung kipedoh tan. Nuten mitlhi long puma, genthei puma, sum le pai themthem ahin sen uva, oi Pu Jamson ahin sot uva le, ipi ham la, kah lah khat ama ahung mang kit tan. Hichun hung kitao kit in ahile nute ho, aban aban nute hi, aban aban hi tang louvin hiche taona hui hi tan louvin hung kitaovin ahile, Pathen jal in tuhin itaona gao chu, Bible school jong mit a mu thei dingin building jong kisa doh tan, chujongle ichan gei ham khat student jong ijat khat inei tauvin na, chu jouse taona jal ahi nahi. Chutah le, akho kho jong, Pakai, workers jong khat le ni, oi Pu Kho le oi Pu Thongngam bou ahin, abana, amani jal in mi hijat hi ahung kipedoh kit tan. Workers jong Pathen jal le tun 20 lhing ding inei tauvin, Pathen thangvah um hen lang. Chutah le abana jong, Pathen phattheiboh ichan nau, chate jong Bible sim ding tun masanga ana kimu jou lou ahin, tuhin Pathen in eiphattheibohna sotseng jou louvin Bible sim ding Pathen in tildoh pi tan, Pathen in thangvah uvin ahi. Chutah le houbung jong ijat khat um tauvin, achesa phat in Naga gal in, houbung ijat khat mang jongle, tuni chan gei jin Pathen in aum chang chang kiloikhom ho, Pathen jal in, kho jong ijat khat chun khamset in inei tauve, Pathen lenggam imachal nau. Hijeh chun Pathen in phattheiboh nau ga hi, mit a mu ding tamtah eisemdoh pi tauvin, Pathen in thangvah kit uvin ahi. Hijeh chun tunin ka ngaito ji teng le, ka changa ka umna koma jong Pathen in eiphattheibohna ho, itaona ga ho hi ka gel ji teng le, ka sim jou ji pon. Ka taona jong ka gel jin, achesa phat ho ka gel jin ahile, mitlhi long pumpum a ka taona hi atam jo ahi. Hijeh chun tunin jong Pathen in lhinglel pumpum, hatlou pumpum, miten in itaitom u hen lang, achesa phat in pengthah jal in mite hot le pai in um uvin, ka u te ho jeng jong mi lah a lha thei louvin, mun khat a che u le koiman houin kaisah nom lou, thu seisah nom lou, la sahsah nom louvin, mitlhi long pumpum in ahung kile jiuvin. Hijongle, hiche chun kei ka neo nalai jin, aumchan ka nou ka mu jin chapang kahi vangin, kei jong ka umna a ka mitlhi along jin ahi. Hiche ho jouse chu, hiche nia igenthei nau hahsat nau, tuni hin, min a mu thei ding Pathen phattheibohna imu seng talou jeh uvin Pathen ithangvah kit uvin ahi. Tunia kipa thu sei ding tamtah umin, hijongle phat hi, hung kivichin ding ahin, seinom, sahnom tamtah hung um ding, tunia program kigong hi, thupi jong kiha koi lou ahin, tunia hi nute ho ana phutdoh ho, pu lamkaina ana phutdoh ho jousen jong kipa thu isei soh kei diu. Hiche jeh a chu thupi jong hung kiha koi lou ahin, hijeh chun tunin nute ho, ana phutdoh hon jong igenthei nau isei dingu, Pathen phattheiboh nau isei dingu, tuna hi mitlhi long puma kipa thu sei ding mong mong a program hung kigong ahi ti jong kaga seidoh nom in ahi. Hijeh chun tuna hi ingal lal lou dingu, phat ho hi akichai tah a, gunchu tah le pontho tah a pan ilah diu ahi ti jong chu chomcha kipa thu kaseina hin tin, sei dinga lom, sah dinga lom kasei thei, kasei lhinglel, kasei khel, kasei vah um le Pakai min in kingaidam utin, tunia kipa thu kaseina hichan chu hitante, kei phat nan tan. Pathen a vahchoi la phattheiboh tahen. Minister pa phat. Aman achai chai chu gollhang Seiminthang na kiging pai pai ding kahin hetsah e. Ale, masapen pen in, pamlam program kichai a jong sunglam ho kimang khom thei a, phat pha eipeu Pau Pathen chu thangvahna ipe masa uve. Tuni kaga ngaito le, kei jong kalung ahel in, akham kham in kalung ahung hel e. 89 lai chu kagollhang lai tah u ahin. Oi pu pau hen toh hin, muntina camp kana kiman jiu ahin. Kum 33 hung che tan. Hiche nung sanga hitobang nute lamkaina a, el-ngol taona program ana kidei chu, kei jong kana hapan tho hi, gollhang a pat a chu. Tulai hi katha se thim tan. Ipi chu hijongle, kum 33 chan gei el-ngol taona ikimanna ho nikho imusah uva, tuni sun aban ban a jong program ho machal thei koinau chunga avel vel in kipa thu seiyuvin, Pathen thangvah uve. Tunia hilai a Pakai lhachan a tohkhompi Reverend ho, Pastor ho, houlhacha ho, tengle nute el-ngol taona program hin pandoh a founder a hung pang Oi pu pau he de hin, nute lamkai ho nunga nute ho, founder a hung pang ho bonchauvin kajana kahin pe masa e. Ipi hijongle, phat ho dang ilut mauvin, hiche brochure kiti hi, sappao ahi, eiho pao a chu thusim ti ding tai. Nute el-ngol taona kum 33 ihung lhun nau, hiche kimanchah nau, hiche thusim hi achomlam tah a kijih ahin. Hiche hi mi jousen isim uva, itobanga hung machal ham, koi in ahin phudoh ham, tengle itobang banga hi hung khang ham ti ho hi chomcha ihet theina diuva hung kijih ahin, akijih hi sum le pai jong tampi lut mai thei intin, tengle tha le jung tampi hung lut mai thei intin, nute el-ngol taona thusim hi achom atum beh a hung kijihdohna hiche thusim hi Pathen khut a pehdoh lhandohna inei diu ahin. Ilhandohna diuva taona, Bible chang khat sim kate. Lengte lekhabu a Jehoshaphat thilbol dang ho le ahatna, avetsah ho, chule agalbol dan ho, thusim ho jouse chu Juda te leng thusim bua kisun ahilou ham, Pathen in athu phattheiboh hen lang. Tunin hiche brochure, lekhabu neocha hijongle, Fellowship of New Life Baptist Churches Women Department in Pakai bona el-ngol puma kum 33 chan gei taona thumna ahin man nau thusim kijih lut lekhabu hi Pakai lhachapa Reverend Mangcha keiman, Pa Pathen, Chapa Lhagao Theng Pathen minin kahong tan ahi. Kipa lheh jengin, tuni i program u hi nute hon ahin got uva pat a hi, tuni kaphat jah ding hi message kiti lou e, tilkhouna thu ati uve. Ipi a tilkhouna thu ati ham tile phat hi achomna ding ahi. Sottah jang hile ati dan uve. Abon sei hijongle kei jong kahethem mama kit e. Nute hi kikhopna uva hi amaho hi lungna chim tahtah thu seisah ding, taosah ding kati ahi. Chuchun tunia tilkhouna thu isei diuva, thudang tamtah kasei talou ding ahin, themcha khat bou hin sei inge kati. Ajo a nute lamkai nu sei bangin kipa thu ha seisei hitiuvin, Pathen thangvahna thu ha seisei hitiuvin, tuni nikho in tilkhouna thu khat, Pathen thu kaga simdoh masangin, nute hi Pathen in, Pathen natohna dinga agol apeh ahi. Pulpit a sermon bol a mihil dinga apeh lou e. Nute hi mihil dinga, thunei dinga, thuneina Pathen thu ape lou e. Pathen natoh kiti hi teamwork kiti chu, tohkhom kiti e. Pathen natoh hi tohkhomna ahi, numeite ponna ding ma ahi. Hiche numeite ponna dinga Pathen apeh chu ipi ham tile Christian home. Insung ahi khat a. Anina, insung bana chu ipi ham tile, fellowship sung hijongle numeite women department sung e. Hiche numeite kiloikhomna sung Pathen in special quota eipeh uve. Hia chu tunia nute hon women department kiloikhomna noiya ibol, iboipiu, Pathen ibut uva, en ngol a taona iman uva, pate hon in jaopi u le ikipah uva, lamkai dang hon in u le ikipah uva, ajao lou jongle ikipah uva, atum beh a nute hon Pathen ibut u hi, hiche hi nute kipapi umtah nana toh nau ahi, nute ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Eiho fellowship sunga dia jong nute ho hi khatvei kum kum le ahung kiletsah jiuve. Nute ho kamlou lim a cha nahiuve anti jiu chu. Hiche hi dih jong dih ahi. Ahivanga pasal ho imacha hilouna diuva chu Pathen in nute ho nasem u ahi. Hiche laitah a mention dia chu Pathen isem u ahin. Nute hon tanglou hela, Pathen ibut uva, Pathen a dinga, ijite diuva, ichate diuva, ilhacha ho ding le ilamkai ho diuva taona iman u kiti hi, hiche eiho dinga best ministry, ministry lah lah dia alen pen chu ahi ti hi isuhmil lou diuva themcha kaga sei masat e. Bible chang khat isim nge. Genesis bung 12na, Pathen in Abraham akouna chungchang thu themkhat isim doh nge. Chang 3 laiya hin sim nge. Chule nangma phatthei nabohte chu phatthei boh ingte, nangma nagaosapte chu kagaosap ding, chujongle nangma jeh a leiset chunga phung namkim phatthei boh chang ding ahiuve, ati Pathen in athu phatthei boh tahen. Chulai a hin thupi tampi aume, hijongle kahin lahdoh nom chu last part, ajona pen. Nangma jal a leiset chung phung namkim phatthei boh chang ding ahiuve kiti laitah hi kalahdoh e. Eiho hi ikiminsah nau ipi ham? New Life Baptist Church, Hinkho Thah Houbung. Hiche chu Pathen lekhabu a imu chu, mi khat chu Rom bung 6 chang 3 lai simdoh ahile, mi khat chun Christa huhhingna nei tengle, ama chun tahsan baptize abol ding, ama chun hinkho thah hiding ati ahi. Hiche hinkho thah kiti chu, chi le nam jong akhan pon, Pakai Jesu Christa asei bang le, solchahte hon asei bang uvin, hilai mun jong hilou, khulai mun jong hilou, koite jong ti nom talouva, atahsan jouse pumkhat a agop khomna chu ipi ham itile hinkho thah kiti chu ahi. Reverend pun jong tampi ana sei ding katahsan, tuchung Sikkim Nepal gam a jong chu alah alah thei jing u ahi. New Life Baptist Church Hinkho Thah Houbung kiti chu mi nakol a lut chat chat jing ahi. Angai angai nom thei uve. Meitei te lah a isei a jongle angai angai nom uve. Koimacha angai dam lou uve. Ajeh chu phung le chang kimin patna umpon. Tengle Christa a pengthahna dihtah neiya tahsan baptize chang ho chu Hinkho Thah Houbung tia kiminsah ahi jeh chun. Tunin kasei nom chu ipi ham itile, Pathen in Abraham akou chun, nang jeh a hi vannoi chitin namtin phatthei boh chang ding ahi tia Pathen in Abraham chu akoudoh e. Hiche banga chu Pathen in hiche New Life Baptist Church Hinkho Thah Houbung te jong hi, hiche Manipur gamsung neocha hin phung chom chom chang chom chom kiloikhomna le, tribe kiloikhomna le, nam kiloikhomna jat chom chom ho lah a kona hi, tahsan a pengthah ho, tahsan baptize bol ho, Christa nungjui ho, Christa hinmo a hing ding ho chu, hinkho thah tah a kiminsah ho chu, achom a eikoudoh uva, hon lhomcha kiloikhom a eisem uva, tuni chan gei a hi, 1970 a pat a, tukum 2020 chan eipuihoi jeh Pathen in thangvah uvin e. Hiche ikiminsah nau hin, tahsan lhongpi i doctrine u, ichepiu le ijuiu Bible thuhil pa chu asuhlah ding ahi. Hiche tunia kakipa na chu ipi ham tile, nunglam a tou ho nute ho hi ateh tahtah jong um tauve. Tile, hiche an ngol tau le hin phutdoh a na pang ho nute tamtah jong ahinkho amol lem tan e. Lekha vang ahepouvin, them jong athem pouvin, pil jong apil pou, mi jong apha pouvin. Ahivanga tahsan lama adinmun u chu dihtah a khosa uva ahi. Vaton thei tah ahiu ahi. Tunia hung kikhom nu thah ho, khangthah minu ho, abana hiche ho ba hin jom ding nute ho, iti diu ham kahepoi. Hinkho thah houbung in achepi doctrine, thuhil pha pa chu amaho hin dihtah hin chepi uva, ahinkho hi suboh jong suboh lou ahi. Khamtheina jong, neh le chah, mom le chep, adu oda kiti ho jouse a kona kisutheng uva, Pathen chu dihtah hin hou uva, Pathen dinga hung tauva ahi. Amaho taona ga chun tuni hin eiho dingin Pathen malsomna tampi idong uve ti seiva hilou ding ahi. Hiche tua hi, amaho hi pulha pulha ding hitauvin, na lui chu pulpul tin na thah ahin sep ding ahi. Hiche tua malama hung tou nute tamtah ho, abana nute ho pan sanga pan phajo la ding ijat ikigot diu ham? Sopite ho, tunin nute ho, nangho taona jal in Pathen sote ho phattheiboh kachang uve kati nom uve. Pakai lhacha hon, tunin nangho taona jal in kathao ahah ding, nangho jal in Pathen phattheibohna tampi idong uve. Nangho taona jal in chate ho tampi aseilen uvin, ga aso uve. Nute ho, hiche ho jouse hi kihapachat behseh len, Pathen angaima ding ham vang kahepoi. Hijongle tuni kipachat ding khu ahi tiu te. Nangho taona mitlhi lona chun, tuna igamsung u hi twisih banga achop diuva, khangdong ho jong akhamkham a, mi toh kibanga hung thei hitauvin. Theologian iti jongle theologian lama jong fellowship sunga munpi um tahtah i um tauvin, Pathen eipe tauvin. Thuhil lama, alam alam a manchah ding, amun amun a manchah ding, Pathen in mopohna neithei lamkai eipe tauvin, Pathen thangvah uvin ahi. Hichun Pathen in chulai a Abraham ana thupeh bangin, Abraham chu mipa, Israel chate a dinga milui ahi. Ahilouva jongle tunia atahsan jouse ho dinga mipa ahi. Patriarch father kiti ahi. Milui, mipa lui, tahsan ho jouse dinga ikipatdoh a ipau ahi. Ama tahsan jal le ama thupeh nit jal a tunia Pathen miten phattheiboh chan u ahi. Nangma jal a vannoi chitin namtin phattheiboh chang ding tia Pathen athutep chu alhung tange nahi. Hiche banga chu tunia hi, hinkho thah nute ho, nangho jal a fellowship mite phattheiboh chang dingin, nangho jal a hi, ichi inam kibahpi le ikibahpi lou, gamtin mite ho jong Pathen phattheibohna chang diu ahi ti hi seidoh nom u ahi. Pathen phattheiboh channa dinga chu ipi bol ngai ham? I responsibility tamtah um e. I tou maimai a, i um maimai a, Pathen i hou maimai uva, eiho dei dan dan a Pathen i hou uva hilou ding ahi. Pathen thua i nun diu ahi. Hichun Pathen in Abraham athupeh chu ipi ham? Na gam leiset hin dalhan, na phung na cha hin dalhan. Pathen in athupeh dungjuia Abraham ahin dalhah ding lah khu ipi ham? A Pathen lui, apa, apu apa khang a ahou milim Pathen ahin dalhah tha ngai ahi. Aphung achang ho ahin dalhah tha ngai ahi. Tahsa lam nopsah nopchonna ho, tahsa lam mite mitmu a dinga apha ahoi kiti ho jouse tamtah ahin kikhanpi ngai ahi. Nute ho, chuho jouse kikhanpiu ngai chu. Hicheho jouse dalhah uva kikhanpi uva, Pathen thua i hin un uva, i kiminsah nau, hinkho thah houbung akiti dungjuia hi, thenlouna jouse pailhah uva, Christian kho thengtah a, varton thei a, Pakai anga khut thengdom thei dinga, mitlhi lunga i taona athona chelou dinga, Pathen i bel tengle, tuni i fellowship sung seh pontin, i jet i vei uva miho jouse dinga phattheiboh channa ihi diu ahi, ti i seidoh nom u ahi. Hichun tunin, kum 33 lhinna kamu tauve tia, i kimoh pah lou diu ahi. Tunia i kipat phat diu ahi. Khanglui ho kichai ding ahitan, khangthah ho dinga kipatna phat hi ding ahi. Sopite ho, nuthah ho, sakhao thenglou, sakhao suhtheng diu ahi. Lungthim thenglou, lungthim suhtheng diu ahi. Pakai bon ding hi, lungthim thenglou pouva kibonna phachom lou ahi. Ama lungdei tah ama toh kinai ding, i kisuhtheng uva, thil lui jouse dalhah uva, i kisekhat uva, i che teng le bou Pathen i taonau san ding ahi. Chuteng le, nang jal a, na ji na ja phattheiboh hung chang intin, nang jal a, na insah na inlhangte phattheiboh hung chang intin, nangho jal a, i gamsung uva i tenkhompi u, jat dang nam dang te phatthei chang intin, muphah lou gam mite ho jong nang jal a, nangho jal, nangho taona jal a, eiho jal a chu Pathen phattheiboh hung chang ding ti hi. Tunia chomcha kitilkhouna i seidoh ho hen lang. I seidoh ho Pathen in athu iboncha le phattheiboh tahen. Nabonchauvin, jingkah pha. Jingkah pha eipeuva, chule tuni chan geiya eipuilhung Pathen chu thangvahna eipeuvin ahi. Pathen vahchoina dingin ken jong Pathen sumkon agina ti la chu kahin sah ding ahi. Pathen sumkon agina lei hi aumlou teng chule, tonsot hinna khovah ani soh tengle, akhop teng alungtoh te luipi pang gal langkhat lama, chu amin kikouna sunga kaum ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga kaum ding. Chuni jingkah vahhoiya Christian mithi athosoh a, athokit loupi achan ni diu chule, alhenchomte kikhop ni le a innu vanchung gama, chu amin kikouna sunga kaum ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga kaum ding. Pathen natong ing kate ni so apat ni lhum geiyin, athokit loupina chu seichoi lenge. Chule inatoh ijo ahin nikho bulhit ding le, chu amin kikouna sunga kaum ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga kaum ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga kaum ding. Pathen in ibonchauvin phattheiboh tahen, kipah e. Kipa mama jengin, Gollhang Thangboi a kona Pathen vahchoi la ngainau tah kilhonin tu hi. Nute ho chu nei munu soh le kilom kasah e. Nakoma um cheh chu nang nahung jin anom chom tave tin chibai gabol cheh u. Nang nahung jin anom chom tave ti ta o. Tave. Nasei nauva. Sa, sa, sa. Nom chom nasa nauvam. Bol kit ta o. Nang hung hile chun nom chom lou hel ding ahi ti gabol kit ti diu vale. Nang hung hile chun nom chom lou ding. Bol tang o naho do. Cha. Nangho jal a kimang ahi tia chu. Ale. Hello. Kipa pen tua hi taona ana phutdoh pa, founder pa i kou diu hi. Ama ahung din masang a khatvei ga ding khom u te a. Hello, hello. Ama jong jilai hung ding ta ding tin. Ken sei u kati toh kah uva ahin sei lou ding. Tua hi aloinu jong hung, achate ni jong hung hijeh chun, chilanga hung dinpiu le kahin tem kit in ahi. Chanu le loinu chu, chate ni toh loinu toh hung ahin, chilanga ihung dinpiu le kipa um inte, lungset tah in. Um hon lou ham? Um hon lou ham? Ei, kiphalam tan hung hon o le. Chalanga hung ding hon. I kimu kah uva hi. Amaho jong sangpi tahtah ana pha kamu tai. Chalanga hung ding hon. Lim na kap nom u le na kap thei u e. Nupi ho e ti jeng u chu. Lim ga kap mo. Tua lim na kap mo hi, New Life a na umna ding uva kikap mo. Kiladoh thei lou ta chu. Ahile, kipa um in, ama hi taona founder khat ana hi jeh chun, aman ana phudoh a pat a, tuni chan pha geiya hi ana umlou um tai na. Ana umlou ho, jan a chun chomcha khat imit sing u te, minute 1 toh jan a ga pe u te. Thipchet in minute 1 toh ga mu u te. Kipa um e le, hahdoh tau tin. Na che thei hon te boina ho. Boncha kei tou tau te. Tuin, ama phat peu tin, ama in, hole, chela bancha kit tau te. Tuni kei ka hat pon, asthma natna kanei a, ka oi ging lou hin. Hia chu olcha cha sei ding chu kahi. Taphanai. Tuni hi kipa ni chu ahin, en la kei ding hin, kipa jeh a kana nikho mang dan in kakigel in. Tuchung kouna kho kajah ni in, card kamu in, kahung thei ding, kahung thei lou ding kasei thei pon. Ahinla, amasapen chu mitlhin eina don masan. Hung ding a igot lai tun jan alhah in, khopi sunga thina da hung ging in, tu jingkah in thina da ging kit in, mi ni athin, Church Fellowship ma chu lamkai kahi kit in. Ahin kaloi ho koma chu tuni hi nommo nasah lou diu ahin. Chulanga kache teitei lou a kho hi tia kasei le, inoppi uva kahung ahin. Chulanga hi kipah tah a mitlhi long lou a kimang lhung kei dinga kakigel le, nalim namel kamu mu chun acham acham in kamitlhi ahung long in, kap lou thei in kaum pon. Ahinla chu Pathen in kum tamtah eipuina ho jeh a thangvahna mitlhi jeh in Pathen kathangvah e. Tunin David in Psalm number 9 chang 1 na chun, keiman kalungthim pumpin Pakai chu thangvah ingting. Pakai, nathilbol kidang tahtah hi abanchan sei inge, ati kit in. Chukit le, lekhathot lam ivet a Paul in Thessalonica mi ho koma chun, imalam jousea thangvah jingin umun, hichu Jesu Christa a nangho chunga Pathen lunglam ahi. Hiche Pathen thangvah nikho a kahung pan thei jeh in, amasan Pa Pathen kathangvah in. Tohkhompi mi tamtah melmu lou aum tan. Tua kamu ho tohkhompi ho alhom ahitan. Langa tohkhompi tamtah hi kahet lou ngen ahitauvin. Nute taona alolhin dan hi kichen tah in kamit tah in kamun, Pathen kathangvah e. Themgao Jeremiah khang phat lai chun Israel nam dinmun chu apona behseh in, thu asei chan le kap pumpum a thu asei le, amin hi loupi pi chu kanepa asah u. New Life a kahung lutna pat a hi, New Life gam houbung jouse kakah louna umlou, kamitlhi lon louna khatcha umlou. Gollhang kahi. Chuche laiya chu Reverend Pu ho, koi koi hi, upa hiuva, nal tah a kisem hitauve. Kei gollhang penpen chu kasangkhol jong mi a bang kia jou lou. Katoka jong chu atolang sese, benpi la tai kikhui a, katoka, boncha katoka nunglang hi benpi pi la kikhui a, kakhubu ho jong hitia kikhui a, tai, katao tan kavaichat kagenthei jong chin tin. Crusade kabol le kaplou a kaum thei pon. Houbung kavel le kaplou in kaum thei pon. New Life gam kiti popo chule mitlhi tamtah kana sen ahi. Tun taona ana kiman khompi ho jong akim tapon. 92 kum a hi ordination kachan a. Cha Reverend Pu hin ordain eina bol e. New Life a kaum talou nunga jong vanga chu Reverend Pu ho le New Life toh gel dia kasuhmil thei lou. Ordination kachan dinga chu Bible thu thil doctrine jong chu eikidong in. Ahile chu jouse sanga eikidong tam pen chu nang gollhang nahin, najinei chungchang ti chu avel avel a eikidong pen chu. Hichea chu achaina chu Pakai in ahe, Pakai in ahi. Chua chu ordination committee ho hung nom uva, 92 kum Naga te kin a ding kon u akum na chu, Phuleijang a chu conference a chu ordain in abol ahi. Ordain eibol chai chai uva chu apen a chu mi sagi baptize in abolsah e. Ahile hiche pumpum a chu New Life igamsung uva hi na kivale a, Pathen na na kitong. Ji neilou pumpum a hinkho na kimang. Hiche laiya nute ho, katahchan uva fellowship ding, houbung ding, Pathen lhacha pu kei dinga chu, jipha mu dinga chu, tao jing kanei uve. Nute taona sang uvin, jouva hung dingdoh nu chu, amin lhing jong kasei nom pon, tuni chan geiyin, ken Hatboi kati ji, abang le Boisi, abang le Sen, abang le Naosen, abang le Hoisilsel, katia. Hitia chu dichan geiya tia chu kaji kanpui e. Kagel in, nute ho taona vang hi Pathen kidang tah asan e. Pathen kathangvah e. Ji jong, ji phatah kadei pen chu jing dan e. Pathen in apen, Pathen kathangvah e. Kei lekha simlou kahi. Chanu ni eipen, chapa jong kachang pon. Chanu jong kadei tah chu eipen. Alen nun master chai jin. Tua hi service jihna dinga coaching ala pan ahi. Aneonu jong chu Shillong a Senate mun a BA achai a. Tua hi service a dinga kigo pan ahi. Pasal kanei pon, chanu ni eipen. Kadei tah eipen. Hichun nute ho taona vang ati kahe jing, kahe jing in Pathen kathangvah e. Tuni kahung lhun a welcome ti dam, kamitlhi hung lon masa pen chu tohkhompi masa ho, Pathen lhacha masa ho, lim le mel kimu talou chu kahin gel le kahung kap masa pen in. Aban in nute ho kahin gel le kamu lou hung tam in, kamitlhi along in. Tun khangthah ngen, khangthah ngen nei tauvin, atamjo hi. Kagel le kidang jong kasan. Pathen mipui dan. Ahinla, Exodus 13 a, Revelation in keima le keima Alpha le Omega kahi, tipa chu eiho jouse dinga i Pathen ahi jeh in, Pathen min thangvah in um hen. Apatna kei kahi, achaina jong kei kahi, tipa chu i Pathen u ahi. Hichun Israel te Egypt gam a kona ahung potdoh uva pat a Canaan gam agalkai ding chan gei uva, sun le meilhang a puipa, jan le meikong a puipa, Pakai jeh in, fellowship mu chan nute ho, tuchan chan eipui jeh un, Pa Pathen thangvah u te. Eipui pau koima ahipoi, Pa Pathen ahi. Hichun kasei be nom chu ahile, Jesu hin, i Pakai pau hin, apenna Bethlehem ahung penna pat a chu cross aput pan ahitai. Ahile, Calvary a cross a khetbeh um, hiche kikah hi mi tamtah kinel e. Pakai Jesu Christa in cross aput hi kum 30 ahi, ti loi um e. Mi konkhat chun kum 30 le kum 2 ahi, ti loi um e. Mi bang khat chun kum 30 le kum 3 hi cross aput ahi, vannoiya ati uve. Ahin mi tamtah in kinel jongle, tunia kalah nom chu, nute hon cross naput nau hi kum 33 cross naput nau hi jeh in Pathen kathangvah e. Cross, an ngol kiti hi cross khat ahi. Hiche cross hi bailou ahi. An na dinga, bu na dinga, mi kikou le, mi thanom ahi. Kipah tah a che thei. An ngol a tao dinga kikou chu thil bailou ahi. Ajeh chu cross hi ahi. Hiche cross nuten kum 33 cross naput jeh uvin nachunga kipa thu Pakai min kaphong e. Ven, tuni natao tukum a, June a chun David Chetri ordination minister a dingin Moreh kou un. Cha Reverend pu hi doctorate achaina kipa thuseina chan pangin ordination minister keiga kapangin. Chiphat kichai, ankong kichai chai chun Reverend pu in agari a eitousah in. Hoilang a eipui ham ti number one in Bible College a eipui in. Bible College kamu a chu, kakamai kapa vang a chu, kamitlhi long e. Bible College a compound kamu, a Bible College kamu. Aban in pui kit in crusade kabol masat pen na Moreh Church, New Light Church, houbung an masa pen. Eipui kit uvin, inchung a eikaldoh sah kit uvin. Kave. Aban a chun ama in langa eipui jing, home kaven. Taona kamang kit. Hichea hung kilang chu ipi ham tile, ven fellowship a nuten cross aput u, an ngol taona anei u hi alolhing e ti kamit a kamun. Hiche jeh chun kakipah e tia sei sanga chu kipana mitlhi a chu kahin donbut tou peh ahi. Tunin jong kakipah behseh in, eipuipau Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kipana sei jou lou kanei e. Nikum, lhakum masa chun Golden Jubilee tama chun eina kou uvin, card kana mun, kakipah dan chu. Eikoupa card eipepa kahung teitei ding ahi, kahung teitei kati. Reverend Vumkhon, lekha namu na am ahen, kamu, kahung ding kati. Hung dinga kakigo laitah chun, ka asthma jeh in, kanatna hung sangin, kathanop vang kahung thei tapon. Taonan kana kop tho. Tu chunga nute 33 vei, kum 33 channa, song kiphu ding chunga kouna kamu kakipah in. Golden Jubilee a kache lou ahin, tu chunga kache ding. Alim amel u kamu ding, amahon jong eimu ding kati. Taona kanei. Aphat hung nai hoi hoi le, hung theilou ding dinmun a kaum thim in. Janlhah thina lhung le, tu jingkah thina hung lhung kit. Kahin kon nom. Ahivanga chu kache lou a kho hi, kache teitei ding hi, katin. Kagel in. Pakai Jesu in, koi hijongle kaseijui inom a chu, ama kingaitom hen lang, thingpel kiput hen. Tuni Jesun aput bang bangin, pu jou hijongle hen, ve New Life te, nute ho, pate ho, Pathen lhacha ho, cross naput lai chance a, nalhagao mi ding ahi. Cross naput nat chat lou teng le, lhagao mi ni talou ding ahi. Jesu apen a pat in cross chan gei chu cross aput ahi. Nang le kei a dinga cross pu jing, pu jing dingin Pakai min kati mu ahi. Kei jong ma hapta khat na hi sagol sem ni se tu chan gei ahi. An ngol taona kanei jing ahi. Nang kageldoh jing uve, kasumil pouve. Nang taona neikop jing un ti chu kaga sei nom e. Tunin kakipah behseh in sermon mang toh hung kikilou le phamon tin. Kei chun kagel in, akiche ngal in, nute ho kana, ina taokhom lai uvin. Amasapen tah chun sao thim tah kana tao ne. Kalung ase behseh in. Abana pat chun ni thum kahin bol hung lom le ta. Hicheng chu midang taona toh kilou, kihol tao. Katao ni kalhun ni uva pat a chu, an ngol chu. Mai naphet u jongle, nakam u nakho u jongle, nachil jeng u jong naval lou diu ahi, kiti ahi. Kiti ahi. Thengtah a itao diu. Itao pet uva ithi u jongle, Pakai min ahi, kiti ahi. Hia chu kitao. Nehemiah team a chun director in kana pangin, Nehemiah team chun hapta khat an ngol ding katiu le, ahung nom soh kei, kahung tao le kei toh mi thum seh seh, gollhang seh seh in ni thum kajou uvin, speaker kul adang ho seh seh chun ni sagi chu katao uve atiuvin. Ama nia kilhai tet ding chu speaker pun ahin sei a. Kilhai tet lou kei vang kho kasa ati le. Gollhang chapang teni mi on le le ta. Hung nang kai jou lou. Alungthim lhon ta na val le. Oi pu, nangma director nahi. Counseling nei check nei bol u te. Nasa val. An, achai ni kabol ni chu an kong kaso. Amaho chu pa ngen ngen ahi. Check kahin bol a, speaker pu masapen tah, an ngol theng tah na man na. Seiyin kati le. Ading, oi pu hen, counseling tin nei bol in ti kana gel poi ti chu. Ni ni chu phatecha kangol in. Adang a chun changlha kane, atui kakilah in, kanen, kadon in, kache, kache ni le. Bu vang chu kane pon, changlha kanen jeng in, puri kanen, kaman ngai ti le. Speaker disqualify kati le, mitlhi lu ngai ta. Aban a oi pu Mangkholen in, ama jong disqualify. Ve, natao lou le, tao lou hi. Natao a le, an ngol taona chu, ipi kisei ham. Jou poi. Hiti chun kan tao. Hiche bang bang a chun, chulai a kahung lut phat chun nute ho toh taona kan man chu, kalungset thei val behseh. Ni thum jeng jong chu hahsa jeng. Ahivang achai ni le, amun houbung ho chun, an koi sokhompi jiu ahi. An masapen a chu, adangchah behseh a gilkel jeh a, cha hung kihom na don uva le, akam u koh gam ji. Kam u koh gam, koima ima ne thei lou, don thei lou. Amasapen pen an ngol tao kichai nia, na don masapen ding chu, tuidak na don ahi. Ahilou le, emper na don ding ahi. Abana chu, apple, apple na ne ding ti kisei ahi. Hiche jouse chun kibol a, pung khat pung ni lam an kibol a, idang akoh sese, ahung becha jou lou tah le chu, an kong kium pan ahi. Achuti lou a le, An ngol jong chu thil bai chu hilou ahi. Hiti chun kana che uvin, achaina pen a nehkhomna kibol ji chun, tulanga nute hon chu nabol nalai diu ham, nabol lou diu ham kipon. Hitin kana bol ji uvin, tu chunga che bon che uva ahile, acha donna diu, acha omna diu khat le, ame honna diu khat, pupiu kakitiu le, kahung boi jep kit uvin. Hichun, achai nikho a, an me na kihonna diu ti belsa kan pupi nute ho, kahung jiu chun kati. Golden Jubilee a kihung le ipi ham khat kichoi tei ding. Tu chun nute taona nikho nin geldoh le, kakipah in, nachunga kipa thu kasei in, Pathen kathangvah in. Tuin belsa chu kaloinu le chaten choi un lang, hoilai nakoi ham ngapiu tin. Boinu hung lang, nanu hung. Alen ta chu hipon. Akiung keiho, kei min ti dia keiho min a, nute nana kichin uva, achai nil an me nana honna diuvin belsa kan choi in. Hiche nute lamkai hon Pakai min in hung sanpeh leu chun ti chu tua sei. Nute lamkai ho sese. Pakai min in kisan. Lim in la thei diu a. Amen. Houlim ding jong tam ding ahin. Kisei sei le Jeremiah banga kihung kap le kit dingin umin. Ichan hin ngang kating. Nute kihou louvin, khangdong ho, chule pate ho, nabonchauvin fellowship. Tule atonsot geiyin Pakai hung kit kah in fellowship nabonchan Pathen phattheina boh tauhen. Amen. Taona naphutdoh pa Evangelist Pu Paohen, amaho inkona jong kipa thilpeh iga mu nau jong chung kipa um lheh jengin Pathen thangvah in um hen lang, amaho insung jong Pathen in mapui hoi jing hen lang. Tui hi jani chu an ngol a natao le kilom ahin. Tuna hi tao louva an ngol hi kit uvin. Jat jat bol uve tu chung nute ho hi. Jani kipa um tah chu cameraman teni jong imacha nelou hila donlou hila, ana koi uva donlou a ana koi u jong chu kipa um tah khat ahi. Amaho jong chu kiphalam tah um kit nalai uve. Amaho chu ahin peu le, eijong themkhat beh kidon kha nante tia kanga kit le, ahung kondohna mong mong la um kit talou. Amani, amaho toh, kei toh, jana chu taolou hela cha kangol ding lhum kei u. Tua jong hi taolou hela an pung jat ham khat ingol diu hi jeh chu tua hi milui ho phat in pe diu hin. Ana kiging uvin lang o. An nelou lai hi ti hi nan geldoh jiji diu hin tin. Tua hi an hon min dia diu ta. I oi pu lang nan geldoh lou le. Genesis a nan pan u la vang chun boi dia hi. Matthew a na pat diu. Matthew a nan pat lou le. Genesis a nan pat keu siu chu. Abana jong Genesis a chu ti pat pat jing al na le. Iti chai diu tam, jing ni la jong le chai lou diu. Chia chu. Kipa um tah e, chi thei, sei thei dinga nute ho. Kigingsa ding ma um ui. Koi jong akiti poi na. Adingdoh masa san hin sei uvin tin. Dingdoh teitei ding kiti ding poi, nasei ding um le ti. Hijeh chun lungset man a phat nahung kipeu hi ti chu geldoh uvin lang tun, milui ho phat peu te o. Phat peu tin, nangho jou phat le phat ban cha che kit diu hi. Tuni fellowship nute ho ngailutna ni machang kan pupi u pouvin, ajouvin akhonei pastor pa koma tangka 500 kape in, fellowship nute ho ngailutna jal a hiche kan pupi kati in aman aphongdoh tan. Tunin kagel a le, lekha kamu chun, hung lou ding kanom pon, kei kakhup madam pon, hui madam kavah doh thei tapon. Hung lou ding kanop lou jeh a kahung ahin, tuni hi hat amasapen a kan lun ahi, kasei jou jou le, lang a ho program khat a kajao kit ding a, amasapen a kahung ding hin tin, achaina gei a kajao thei lou ding hin, nomoi sah lou ding hin tin. Kipah lheh jengin tuni thu tamtah kisei le sot deh ahin, in a kiloikhom lai uva Bible chang isim ho jong kalunggil a hin kapu jing nalai in. Fellowship khat a umkhom hih jongle hen, ikihilna ho jouse jong hi kalungthim in avil pon. Nangho jousen jong Pathen thu a kitah tah hin koiman nangho jouse hi chepi jing dingin Pakai min in kan tem uvin. Bible chang kihilna ho, in a kiloikhom lai uva, in a sim ho chu chang khat chang ni jong kan seidoh nom in. Ajouvin noi pu pa pen in asei tan. Mun dang dang a in a taokhom u chu anom lheh jengin. Lungtho vai taokhom chung u chun mi themcha khat kikhopna kah chun mi nga lang adammo in. Athi den deh deh jong aumin kalung ana gim lheh jengin. Ken jong kakho uva nupi ni kapui a le. Ani ni hon in adammo hon in. Thi den hon tale i kalo ham ti chun nasa den kalung ana gim in. Ahinla Pathen min a kalsong kihi jeh chun i thiu jongle, i kisun lal lou diu ahi jeh, Pakai min a kalsong ahiuve katin kaloi teni chu kana lhamon mon in. Phat chai lang chun nahung dam lhon in, damtah in lama kakile uvin. Hiti chun kikhop lai a chun mi akitam ji pon, achai chaina langa tu langa mi tamtah ahi ji vangin, kipet til chun mi ana kitam ji pon, hinla tom ngai tah a kana pan uva mi themcha cha hijongle vang. Tuni geiya nute hon hitobang nana chepi jing jeh uvin nute ho chunga kipa thu kan sei ahi. Hichun aban teng jong nangho jong tom ngai tah in pang jing uvin lang. Tahsan a in a kiloikhomna ho hi kalungthim in kagaldoh jingin. Nataona chan uva jong kageldoh jingin, nakikhopna tin u jong kageldoh jingin. Tu chung in jong nin kou hih leu chun kahung lou ding ahi, nin kou jeh uva kipah tah a kahung ahin, tuna nalah uva kahung dindoh thei ahi. I taokhom lai uva Bible chang asim ho, chang khat chang ni chan sim ahi. Amasapen in KBC bung 2 chang 8 in, lungset man a tahsan vanga huhhing a um ana hitauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahiuve atin. Aban le Ephesi bung 5 chang 15, 16, 17 in. Hijeh chun nitin nachon um ching thei un, kihong phauvin. Mi lungbe ho banga chon louvin, miching ho bangin chon un. Tulai nikho hi aphat lou jeh hin, phat kijen pet cha hin kichoh un. Hiche jeh chun lungthim vei jeng hih un, Pakai lunglap mipi ahi heuvin. Pathen thu simna Pathen phatthei boh hen lang. Aban le Thuchih bung 3 chang 3 in. Tahsan na umna le nakitahna chu lhaso hih hel in. Hiche teni chu hiuvin on ki on lang, abonchan nalungthim a, nalungchang a chun, lekha jem kijih lut bang jih lut in natin. Pathen thu simna ibonchauva din Pathen phatthei boh beh hen, kei phat chan chu tan te kakipah e. Kipa umin, amasa avel a hung ding thei a ka um jeh in Pathen kathangvah in, tuni hin nute hon neocha cha hijongle ngailut thilpeh kabol nom uvin, hijeh chun tuni hin amasa penpen in oipu pau hen, genthei hahsatna thoh pumpum a, nute ani lamkai ja en ngol taona ahin phudohna chunga hin nute kipana, kipa jal in thilpeh khat jong kahin pe nom uvin, ahin neipi hin. Hiche ajou teng le, mi jousen ikipana diu chu amavang a kon ahi e ti chu gaseidoh hin tin. Athumna a hin, hiche song hung kitung hin chu hi ka Koulam Khullen le insung mite ahin. Fellowship finance pa ahi e. Hijeh chun amau jong hi ngailut thilpeh neo khat kapeh nom uvin. Chutah le abana Reverend Thongam te hi, ama le insung mite hi, ajih lekha, song chunga thuchang kijih pa khu amau pang ahi e. Aban teng le tu chunga ineh ding u. Abul a patna neh le chah en chang hin puro. President pi U Nemning, ex-president pi ahi e. Ama hin en chang jouse avat chana kan puro ding ahi tin. Hijeh a chu ama hi tu chunga jong hi, avat chan puro dinga hung kitep jeh ahi, nute hon. Kipa jal a ngailut thilpeh neo khat kahin peh nom uvin. Aban teng le, apu, Pa Jongin, ama hin, bong chu aneo jep ding jeh a chu vohcha khat hi aman ahin todoh kit ahi e. Vohcha hi 20,000 man ahi e. Nute ni lunggim tah a lhing de lhing lou dam ta, lunggim tah a ka um lai hon in aman alhin lou le kei ka um e tia hung kipeh doh le tuna hi ineh le chah u hi neng chan a ineh thei diu ahi ti ka ga seidoh nom hin tin. Chutah le, tu chunga hiche program kigonna hi sum le pai hung kihol in ahile, Gollhang Thangminlen SO pa Haileijang a, tunin apa jong hung in, ajou le apa jong hung doh ding ahi in. Ama hin sum 10,000 ahin tohpeh uvin. Ama jong hi kipa ngailut thilpeh khat ka peh nom uvin. Chutah le, akona hin, Nu Vahneikim, Tijangnom Haosapi, ama hin tu chunga video shooting kibolna ahi, aman, nikhat shooting kibolna ma hin aman ipohdoh peh u ahi ti hi ka ga seidoh nom in. Hiche chu memento neocha cha ka ga peh nom in, secretary nu le chochong hung dingdoh hon in tin. Hichu in choi hon in tin, amasa penpen in Pu Paohen le a inneipi langa hung doh hon in lang, nuten ngailut thilpeh neo khat ka peh nom uvin, chilang in hung dingdoh in tin, Renthong Ngam in hiche memento hi hin pehpeh u le kipa um inte. Renthong Ngam hung dingdoh in tin, chilang a hin. Oi pu, memento khat le ponsil khat, oi pi hi pon bia khat in vepeh hon lang. Ti memento sa. Memento hin simdoh kati o. 33 chan, 33 Fasting Prayer Women Department FNLBC Songphu Memento, Evan Paohen Saikul, Chungmang Vanchoi Hinkhothah Houbung, Chunnu Cheng, Lonlhi Thonggu Banglona, nute an ngol taona hi, nangman tahsan chate dia an ngol taona hi, thilbol thei ahi tia nana phudoh kipapina le melchih jingna dingin tunin kum 33 channa taona a nakalsonna khompi, nakalson khompi jing Hinkhothah nuten hiche mangmo thilpeh in kahin peuve. Women Department, FNLBCM, dated date 26 October 2022, Mission Compound and FNL, NNBC and Kemanbi. Ban oi pu ding dan o. Abanin, Pu Seingam le a insung mite. Ngangam Haosapu hi in, Pa Lamkholin, Renthongam, Nu Nemning, Nu Hochang Chungdoh, Pa Jongin, Gollhang Thangminlen, Nu Vahneikim, kan kou sese chu lang an hung dingdoh le chun kipa um inte. Pu Seingam. Pu Lamkholin. Chi jo kham kham a chi nani kichin jing ding o. Pa thilpha nabolna chung uva chu ahi. Mongmo thilpeh a kahin pe nahi ve. Abana. Pa Lamkholin, pe ta, abana, U Nemning. Renpu hi, Minister pan, U Nemning, ban pan hi pi han ta bai. U Nemning, aban Renthongam a ta. Abana, Pa Jonkhogin, hung jao ta. Thangminlen, insung mite, welcome nang hung lahpeh o. Nu Vahneikim chang ta. Oi pu a chu Renpu ga pe sa, nang pe to le. Nang pe to le. Chi hi Pathen a natoh nau, kipa jal a, nuten, ka jo kham kham a chi kan bol o he. Chi lang. Chuchu memento a hung hin tin, abana hin nute ho, taona ni phutdoh ho. Tuni hi Reverend pi kamudoh hi, bei hoilai kisel ham. U Tinleng hung le kipa min te masa penpen in. Taona ni phutdoh ho, kipa jal a nuten kabol thei khamkham uva, pon ve khat khat kan vepi diu hin tin. Amasa penpen in Reverend pi U Tinleng hung doh le kipa min te. Hoilanga tou ham tuni, hoilai ipi iti ham. Reverend pi Tinleng. Hoilai ham o, in solpi uvin. Kisel cha kya. Van ko ka ve le le vang kamu lou cha. Ipra nang langa chu na kisel. Tin heu tilai, hung ding tilai kham. Hung kigol ve na, na, U Damlam Koireng, aban ban hung kigol ve nang, Damlam, U Damlam, Damlam Koireng. Abanin Nu Ninglhai Haileijang. Nu Ninglhai Haileijang. Nu Hatlam, L Kananphai. Ache doh ta ma. Insol le lo bo. Kari bo, ani ding vin ajo le photo kila diu he, o. Haileijang Haosapi. Nu Ninglhai che doh ta. Haileijang Haosapi che ta. Ohe. Kilap lou dan ta. Nu Hatlam na. Nu Lamkim, NK Manbi. Nu Lamkim, NK Manbi, Nu Lamvei, T Khunom, kanu. Ding uvo, ding uvo. Nu Lamvei Beria. Ka kou kou chu, hung ding doh chet chet vo, Nu Vakhohat, T Khunom, Nu Toning, Beria, Nu Lhingkhohat, T Phainom, hichang chu he. Chu hi nute ho, mitlhi lunga nana taona gao, nuten kajo khamkham uva, kipa thilpeh a, nani kichin diuva kahin peh nahi ve. Chi, ahoi e, ahoi poi tilouva, nangho jong kipah tah a nasanpeh diu. Nute, kajo khamkham uva, bol thei sun tah kan bol u ahi e. An ngol taona ni phutdoh ho hi kin tunia hi kamu, keima hetdan dan kahin bol u ahin, akibol khel um jongle Pakai min a nei kingaidam diu. Item khat na ani java akipe hai um jongle, kiphalam louva in sei diu he nute ho, houbung hen lang, hoi, kiloikhom hijongle, hita ajava ani kipe hai um jongle, ikihetsah diu he. Kikhin jep mo, kikhin jep mo. Camera ka, toi ka ko. Lim kap ho. Tua hi Pa Seingam le Hegin hung dingdoh kit hon ta diu. Tunia amani sa hin todoh oi honin. Achom bia, aphe sel ni ni kan koidoh amani dinga hi, ani te kha ji chate toh ani te kha diuva kan bol hi. Hung dingdoh hon ta diu. Chu secretary nun hin kidoh an lang. Chi hi, chi langa hi nangin nani akha hon vanga insung mite ni akha lou di ja chi a chu. Insung mite hon. Toh, nani ne diuva, chi kan gon ni ve. Lim kikap pi tau. Asao chu. Ding anu, ding anu. Nani sa na muan phan na mo jam gon. Achaina kham nalai jeh, achaina pen pen in. Tunia hi thupi pen promoter nu hi eiho banga jong na vah selsel a che theilou, eiho tabang hilou. Ahivanga fellowship sunga ama apan louva le lolhing theilou. Hijeh chun fellowship le nute la hile, ama hi apan louva le imacha lolhing lou ahi. Hijeh chun fellowship in jong adam sunga Pathen natohna dinga nute promote la kikoi a. Chutah le tuni chan geiya hi tanti neilouva kelsong jing. Aboi um jongle aman asuhdih, insung boi um jongle aman asuhdih a chenpi a. Khosunga jong akah kah le alhasam ahat lou um teng jongle aman khosunga chu hapta ni chang achenpi a, alhasam asuhhel a, Pathen thu aseipeh a, maicham asempeh a, tabanga chu fellowship sunga pan la ahin, nute sunga jong ama apan louva le imacha kibol theilou ahi ajeh chu. Ahiti vanga hi, eihon, ikhun ikeng kikima jong tuni chan geiya hi, ipem dama asel a kikelsong theilou chu na, ahivanga ama hi. Kei kahi ti tia, kahi ti e hung da tange tilouva, akiminphahna jouse a kelsong jing hi ama hi. Hijeh a chu, adam sunga Pathen natong da kipedoh hijeh in, tuni hin kahin gel lhonin, ahile, nute hin ama hi, tuna hi sa katha uva, tuna hi thil kan kabolpeh diu ahi, ti chu kaga seidoh ahin. Fellowship nuten tuna hi promoter nu hi thil kan kabolpeh ding o. Tunin chilai chabi khun la ro uvin, chalmera khu ama hi che ding aga tham kha ding chutah le. Anung sanga hung dan e ama hi. Lhadoh vo, lhadoh vo. Chong, anu a khun chabi um be ta. Lam, Lhingboi anu a chun chabi um be ta, chabi um chun chabi. Tuna hi, ama hi Pathen pa toh kicheng ding ahi jeh a hi nuten tuna hi satha thil kan kan bolpeh u ahi. Hiche hi, amasan memento chu ga pe ro te na. Memento na hung. Hung ding doh he o. Ding o, ding. Chi chu hin ho ro vinang. Thil kan ho doh ta ve khut be pe vo. Chabi chu la. Chabi chu. Chabi chu no. Hung ding doh tong he, hung ding doh tong. Hiche memento le thilpeh hi na. Memento toh. Chi kan pe u ahi, memento hi ni kitah jing ding. Lim kila pe. Adam sunga chi ahi, ngai ta. Availhun, avaikona thil akikoi ding, chi chu nuten kabol thei sun u ahin. Thil kibolna ahi, kipa thilpehna pi jongle. Bolkhel, bolkhah jong hung um ding ahin, pe dinga lom, akipe lou jong hung um ding ahin, seilouva lom, akisei khalou jong um ding ahin, hijongle, mihem hina ibolkhel, itohkhel, iseikhel ho, Pakai min in kingaidam u hitin, ibolkhah ho Pathen in phatthei boh peh tauvinte, phat chan chu tante. Amen. Tun, abanin OT phat la, OT phat laiya, ahing nalai ho phat chomkhat khat ga peu te. Conduct pa hin vaihom dan che le, Bible a amasapen khu ahin kou dan ahin. Achang amu kahet lou vang kei chu Ephesi kahung hite. Ephesi bung 1 chang 2 kahi. Chang 1 joh kahi. Tunia kahung dindoh dan chu ahile, tu jingkah in jong asena mang phabep pi kasei tan. Tuni hinkho thah thu hin seidoh masa. Oi Pu Thangletbana, oi Pu Paohen ahi. Chate leng, naote leng ahivang uvin, Pathen jal in abon uvin oja kati ahi. Ka oja pute ahiuve amaho hi. Pu Kho jong, Thongngam jong, amaho hi abon a ka oja ahi. Amaho jal a kei jong Pathen loupina, Jesu huhhing dinga ahungna, hiche thu ho hi amaho jal a kahin kimudoh ahin, amaho chunga amasapen in kipa thu kasei in, Pathen loupina chang uhen lang, amahon Pathen phatthei boh uhen. Ka kipah lheh jeng e. Kei jong 1970 kum chun Pathen kahou pen ahi, cha jong nga kanei ahitai. Hichea chun Pathen kahouvin, KBC a ka um e. KBC a kona huhhingna thu kan jah kit phat na KBC chu taimona hilouvin, Pathen thu adih le apha chu mudoh a um phat in hilang chu ka dalha kit tan, hinkho thah thu ho chu kan kon tan. Hinkho thah a hung umna dinga ipi kibol ding ham, taona ahi. Akitao lou le imacha um thei lou ahi. Taonan thil nasatah abol thei ati chu. Hiche hi thumasa a ka jah ahi. Taona chu apan lou a le, insunga jong chamna aumpoi. Igol ipai lang chamna aumpoi. Pathen toh kichamna amasapen jong taona ahi. Pakai tia, Pakai koma bohkhup a, dilsuh a, mitlhi longa tao pen chu Pathen toh kihet masetna pen ahi jeh in. KBC a kana um chun, taona jong kana he behseh pon. Taimona ahipon. Ahi, langkhat a Pathen chu akihe nai. Pathen hetna chu ahi nai. Ahivanga, Pathen het chu chihna mong mong in akihe doh pon. Adih tah het nai pon. Hou mei mei chu ahi. Pathen chu aume ti chu akihe nai. Ahinla, huhhingna adih tah chu aum thei hi. Thanglet le Phaiya Lamlhing. Amani khun kei hi bun del a idel hon. Bun e ta ibun hon hi. Thanglou kho sunga chun ibun maset pen hon chu kei kahung hon. Asei til hon lai chun, nangho hi Catholic nahiuve. Kakoma thu sei hih uvin kati. Kei hi kanop phat na kanop vang, kanop lou lai a chu akon a kon bet khet kahi. Amanin jong ihet hon jeh a chu, bun e ta ibun hon dan hi. En kahon ho le itoupi hon hi. Kabol jouse chu itoupi hon hi. He u, he u, de kakha khu na mengcha toh bang hon hi. Ahile, kakihou hou le, athu ham chu ken jong asan ji kahin hetan. Kalungthim ahin det thei hon phat na chu, kei hi kholai len nopna in nei hon ahitan. Ken jong kahin deidan aum phat in, amasapen in, kanaonu Hoikhonei koma kakholai leng, ama midammo, in a ommo jing a api tabang. Ama koma chu kasei in ahile, ama jong midammo jeh chun kathusei chu, kakol langa kahu che a, anom tan, ama toh. Amasapen tu jing kasei tan. Dongseinu toh, Nemlamnu toh. Mark ni seh le hi, en ngol a katao. Katao jiuvin, keiho in lang chu vengpi dan e. Dongseite in lang chu khotopen. Nanga chun Mark ni le, khu in kei jou le, bu thim cha kache lha ji hon a. Dongseinu chu kanei ji hon a. Keiho chu bu thim a katao, katao le. Abana naote ho e. Ka u Vahkhatnu hi, ka u Mangsi hi, Hevei ahi. Aban chu in jop jop ngou le. Nute ho kahung pangkhom thei soh tauve. Pathen kathangvah e. Amaho jal in. Kachang kahi lai chun, kalung ahel e. Ahile hiche chu kachang a kahin pom lai chun, khosunga jong hi. Koiman imo vet nom lou hi. Dih theng tah in hin sei la. Seilet le Kou Henthang chu Dongsei pa chu. Amani chun aha dou hon. Kou Ngomkholet jong ahi. Kanu lam pa chu. Amaho thum tah chun eivet da ve tah ve in. Hatlhingnu khu umlou hile. Adang khu thu thu hinante. Atiu jong kana kol a kaja. Hiche jong chu, kanha Reverend Pu thusei jong chu. Hiche jong chu kaja phat na kei jong o. Kei hi atah a ding het kahi ding ba ha. Kakipah in ahi na. Lhagao thu itah jeh chun kakipapi. Kama pon. Kama lou ahi. Ahivanga, ban bana nute ho toh kahung pen khom uva. En ngol taona. Thu hi hon pe sem pau hen asin thang le asi. En ngol a natao lou le. Pathen thu machal lou ding. En ngol a chu hiche lai chu en hi. Ilung adam mo bon le, ilhase bon le. Bu ne lou va kikona, lou kilhou ne lhum a. Pathen jal a en ngol chu imacha kana sah pon ahi. Tuhin kalim ve leu chun, ahi, kam hi ni na mi neo kahi. Mi hoimo kahi. Kasei ho hi kabol dingin, neive leu chun neitahsan lou diu. Mi lungkhoh kahi jeh chun en ngol jong imacha kasah poi. Ni thum ngol a, ni nga ngol a natong mi kahi. Veisah jeh jong chun hon ding om ding ngam lou jeh a chu en ngol a lou lhou mi kahi. Katai kakikhi ga tenga, tucha kajah a lou kalhou. Ahivang Pathen jal chu kangap lel khat cha um tapon. Nute lah jong kho nga ngol in jong ka olmo pon. Min kho nga ngol jou chu tui rona alol e jong um. Tao jou phat le doctor la che jong ka um ve. Ahinla Pathen in eilungset dan chu kalol jong ana kha poi. Dangchah jong kahe poi. Min en angol le kadang ache e ti chu kei kadang jong chah kha lou ding ahi. Dangchah jong kahet lou, gilkel jong kahet lou. Taopa chu katoh ti thanop ding ahi. Tunin nute ho, kiphatseina kasei ahipon. Nute hijat nahung hiu hi. Nute amasa ho mitlhi ga nahi ve. Mitlhi ga chu nahi ve. Gilkel tah a, O Pathen, tuna keiho chang sesen ipi kabol doh diu ham? Bana ikithopi diu hin sol in. Ahilou le, lekha oja ding in solpeh un kati na. Oja koi tabang, Pathen thusei ding jong aban hin sol na. Chate iban jop diu hin sol, gol le pai in solpeh un ta, Pathen koma kitao ahi. Ajeh chu itao chena imitlhi long hi. Ipi dia tuna kamitlhi u long ham nute ho? Ipi dia namasang uva kamitlhi u long ham? Mitlhi ga nahi phat uva chu kakipah behseh uva kakao ahi. Kane mena kap jong chu kahi deh poi. Pohnat atam e, chuche laiya taokhompi u le nao, gol le pai, chate jeng jong umlou ahitai na, umlou atam tai. Hiche jeh chun hilai khenkho chu iga ngai tale, pohnat atam e, lungnatna aum e, lhasetna aum e. Tunin ipi dinga tuna jong chu kalhaset toh, kakipah toh, jala a jum lam thei lou a kei kon ngeng ung chu kalang. Ahethem louvin neijapi ding, neivetjui diuva kabol hi. Akibol jouse hi nangho vetjui dia kibol ahi. Keiho tabang nahi gei uva hi kateh tai nati lou diu ahi. Nathahat lai uva natoh diu ahi. Oi Pu Paohen, oi Pu Thanglet, veichat lai khang ahi. Ache ni ding jong le, jona bahar a ding ta, sikipum khat jong kipe kha lou. Koi hiu le, Pathen soh ho chu. Sikipum khat jong kape kha lou jeh in tun kagel le, kamitlhi soh hi na. Chate naote ho, tulai in sum kanei poi kati jong le cheng 5 beh kakipohna chu me. Hiche lai chu idil kop manga hi sikipum khat jong kisit kha lou. Pasal nikho tha cheng khat nai nalai. Sum aha dan dan chu. Holbor a khat ipoh le, cheng ni makhai ham khat ga kicho. Hiche chu an chang hung kipoh a ichate kihon. Hiche lai khang chu aha dan dan. Tulai tabang hile, Pathen natong ho, Pathen soh ho chu, ni khat le 10 beh kapeh na lou ding. 50 beh kapeh na lou ding. Hiche ho chu kagel in, kahat lai nikho a, katoh lai nikho a, Pathen sohte ho jo, cha nadon u kati lou. Hijo bahara nei in kati lou. Hiche ho tah hi kagel le kapona ahi. Tulai nangho hinkho hi, lengcha tabang nahi tauve, sum natiu lah hung e. Ponsil ni chen natiu lah hung e. Sang ponve jong ikikhelna ding kinei lou e. Inaovin jan le ajun acheng le, iponve langkhat kipha peh a langkhat kisilpeh ahi lou. Hiche lai nikho a, pengthah kihol chu. Itobanga gil a, itobanga nasa ham, tulai ni leu chun. Hiti pehpeh ham nati diu. Ahiti pon ahi. Oi Pu Thangjang hung e, tenggol aphunna akhot halai ding hi. Akoh jin e. Ama jong cheng khat jong, siki jong kipe kha lou. Pathen natong hon gumsetna, kilthoh a chathoh a atoh e. Nilhah le ipi kihonpeh a, Pathen thusei ho chu. Nilhah le bal po, mai po, kolbu pai po kihonpeh khang hi. Tulai a cha kithapi jong aum in. Neh tuitui ane tauve lamkai hon. Hiche laiya chu kolbu noi pou aneh u ahi. Pathen thusei masa a gen a genthei ve. Chu hi. Tuvang i vet le, a oi u jong hel khe khe a hung pu tan e. Chulai a chu kagil a kele ati lou vang ma chu aguhthim a te kati ati u ahi. Hiche lai chun kagel ji le, o, Pathen nai katoh na. Kajipa ang chu pastor kahisah nom dan kalunggel a chu. Ahivanga kei jipa deh deh chu pastor hi ji mala. Taona jong mang thei lou. Hitobang khat chu ji kanei vanga chu kalungthim chu kajipa pastor kahisah nom chu. Ale keima jong chu evangelist kahi nom chu. Phat masa jep chun, Dongjang hi kahoubung uva, deacon dingin ahin lheng uva ahile ama hi ata. Kei hin ka insung uva, guhthim boi, da hih ta. Kei taona, kei lungdei Pathen in ahet chu. Napa hi kalunggel a, ji phatah ahin tin, pastor pang le kana ti ahi. Hiche chu la eiho a ana hipon. Tua houbung sung kah bep bep ma min, deacon ding bep ma nalhen le da hih. Kalunggel chu Pathen in tua asuh hih nom kati e na. Ama anom e. Kum ni kum thum vang apon ahi. Ahin kei jong, hiche Keithel man kalhun ahin. ABC kahet louva, min jih jih kathei louva chun. Mi umlouna, thing umlouna, KK atiu an, kimang atiu tabang a. Mi umlouna jeh chun kei jong chu, kum thum ham khat chu, nute chairman in eipuhsah uve. Ahivanga Lhaihonei le Nemjaneng toh kakitho uva. Amani hi, ahalai joh kapohsah jin, kei chu anom lai pang kahi. Hiti khat chu hinkho na kimang. Tuin, kakum jong, kum 83 kum kahi tu. Tu kum 83 kahi kum a, nuten, taona, Pathen phattheiboh. Tukum a, song an phu uva, tuna hi va kadin thei jeh in. Nute chunga kipa thu kasei e. Pathen kathangvah e. Pathen phattheiboh uvin tin. Hitobang tohgon hin geldoh teni chunga avel vel in kipa thu kasei e. Pathen phattheiboh hon in tin. Tuna nute chunga ana tohna hon, aban ban in Pathen thahat pe hon tin, damna pe hon tin, toh theina, bol theina, tiram ludam toh belap in, inchen khosah jong Pathen. Kahet pha lou dia. Fellowship nute hon ponven in vepi u. Nute lamkai ho chunga kipa thu kahin sei e. Kana pengthah lai thu neokhat hin sei inge kati, kahin sei sot lou ding, ei seh seh sei ding kilou jeh in. 83 kum lai in, Kau Tinlhing hin eina kivoppi in. Aman eina kivoppi a kon in kei jong Pathen kahin kimun, ama chunga jong kipa thu kahin phon, Pathen kathangvah in ahi ama jal in. Tin le, kahung pengthah, Pu Thanglet khut na, tui kahung lut chun, kan khuti ho jouse alunghang uvin. Ka u Nemhoi ahin, adang dang ho jouse alunghang in. Kei hi, apeng so lei tai atiuvin. Chua chun, chubanga kipah chu, kei jong chu kahung tahsan deh chat. Ahivang chun, kakibol genthei dan chu, ka inu khului kachen lai uvin, kanthong noiya kalut in taona kaman chu. Hibanga kipah a, min angol dan a isei, ipi ti ham, Pathen ta, Pathen kadoh a le Pathen in houpina Bible chang khat eihin pen. Hiche Bible chang teni chu hin simdoh ing katin. Hichea kona hi Pathen kahin thangvah a, tuni chan geiya hinkho kahin man ahin. Ahinla, alei lai a kimlou jeh hin, jachatna le kiphatlamna jong kadimset in, hiche Bible chang ho chun simdoh ing kate. Gospel John bung 15, chang 18, 19. Vannoi in nahot nu le nangho nahot masang uva keima eihot chu naheuve. Nangho vannoi a hileu chun vannoi in ama chu angailut ding ahin. Tule nangho vannoi a hilouva, vannoi a kona keiman kalhendoh nahiuve. Hichea chu vannoi in nahot nu ahi. Tengle Bible kasimna konin Pathen eihoupina chu Sam sunga jong khat um kit. Sam 55, chang 22 na hung. Chite ni kamu a kipat chun kalhagao hinkho hung kipat in. Chapat a chu nomtah hinkho kaman e. Sam 55 chang 22. Napohgih chu Pakai chunga seplhan, aman nakhankho ding gelpeh nante. Itichan hijongle Pakai in mi neh dalmanga um ding aphal louhel ding ahi. Bible themsena thuneipan malsom hen. Hiche Bible chang teni kahin mu a kipat hin, kalungthim chu ahung det in. O, Pathen kahin thangvah in. Hiche Pathen kahin thangvahna pat in hitichun hinkho kahin mangin, kanu le kapa athi nungin houbung chowkidar a kahung pangin, New Life a kaum chun ahile, kanu te khat hi, kanu Seining kiti khat aumin, ama chun ji nei ding jol jol jing. Kei jong chu ji nei ding chu kagel pha tapon. Nomtah hinkho kaman a houbung chowkidar kapoh laitah hin. Eimu popo le chu chu asei sei jing a, alung akah le lunghang jing. Ji nei ding ahi atin. Asei sei jing le. A kei jong chu ama thung kaga nung balbul in. Kaga ji nei kit ahile tun kanei pon, tukum January chun eidalha kit tai. Ahile, ahivang chun Pathen a kana pengthah a, Pathen kakimuna chu, kapengdohna chu New Life te hijeh in, Pa Reverend Thongam te ho hin, Oi Pumphu te ho hin, tua, Pu Mangcha te ho hin lang koi hijongle, Lulun te ho hin, Jajang te ho hin. Sona pat a kana pengdohna New Life hi chun aboncha ken kangailu soh kei uve ti hi kahin phondoh ahi e. Kakipah e, chan chu tante. Kakipah lheh jengin, phat hi nute tampin aman nom ding ahin. Hijongle lah kei jong tunia hi kasei lou ahile. Hiche kakipana sei ding hi nidanga kisei lou ding ahi. Kakipana lentah khat chu tuni, Pathen in kahinkho eihin suhsaopeh kitna. Nute kum 33 hung tao mopohna te ho, nute lamkai te hon ahin gon uva tunia. Hiche ahin molso uva chelhah thei a kei jong kahung pan thei jeh hin. Kakipah in amasapen in, Pa Pathen kahin thangvah in, tengle nute lamkai ho jouse jong kipa thu kahin sei. Tengle tunia kikhom ho jouse nabonchauva namai a kamu thei jeh in, nangho jouse jong kipa thu kasei in Pathen kathangvah in ahi. Aban keima hinkho chungchang a, achomlam tah a kasei nom in, kei hinkho hi thi jeh a hung hingdoh ji kahi. Amasa penpen in, aja jouse fellowship ten jong, nute adang dang jong, atahsa tah a hung ve uvin lamkai ten jong, tengle Pathen henga taona nei neipeh diu katahsan in, nei jong nei neipeh u hite kakinem in, tengle Pathen in manmo tah hijong lang, kahinkho eihin suhsaopeh kit in, hiche hin avel vel in kahinkho chunga kipa thu kasei in Pathen kathangvah in ahi. Tunia hi annual taona amasa hung hin phutdoh tia seithei jong kahipoi kei hi. Tua hin seite nute ho akum u, kum khat chu, akeh khat chu kei a hi nalai ahi. Ahivangin Pathen kathangvah in amaho lah a eijaosah jeh uvin. Kakipah in amaho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Anina in, tunia song hondoh hi hung som lap teitei a kakigon hi. Kachate ihung po ding um hi in, ihung thah ding um hi in. Abei dan chu kamounu toh, katupa neo chu toh hung ding ahi, jan hi langa chu kakinep kei le. Kamounun apa thi, apa len thina che chun akeng kilho lhem in. Ama tahsa ma len ahi chun ki in hithei kit talou. Naosen chu kin kadon jou lou ding ahi chun, hung thei lou ding aum kit le, ihung po ding chu, hung kibol mo uvin, hung kibol doh phat uva chu, ihung po. Hiche song hondoh hi, lap teitei ding chu katup ahin. Langkhat a, tu chunga, kinepi umtah nute mopo ho le, annual tao hon, ahung pon nau chun pang jou hijong lang. Song lhandohna a lim kilahna chu kalim beh to nge ti chu kei ngaito ahi. Kalim cha jong chu kahin to jou kei lou ahi. Kahin lap kit ta ahi. Abanin kahung lhun le. Thangboi in, henu pung 10 kiti hin pung 10 chu ilap popo le hi jing. Kahung lhun in, nute laiya song hon dot lhep te hijongle, asong beh te chu lim kakilah than ta kahung le. Lim in la u khu kakoma ding koi ham kihet lou. Tunia hi oi Pu Paohen a kou lou ham kati. Oi Pu Paohen a kou lou ham kati kakoma na ding. Ama toh lim kakilah u. Ama chu keiho toh lim, kei toh lim kile dinga hung ding ahi oi. Tunia hi oi Pu Paohen a kou lou ham kati. Ta chu kalung amo in. Kagel le kalung amo, kanui jat dan chu seidoh, seidoh ding kati le jat jat um ta hile hivangin kahin seidoh ahitan hi. Kakipah in abana nute, Pathen na katoh nom dan dan chu, Pathen na katoh nom dan tunia, Pathen natong sopi nute ho ahin, alang lang, alang lang, Pathen sohte ho ahin. Mihem a dinga leiset chunga penlo ding pen a kagel chu Pathen natoh ding hi katup pen hi. Ahivangin kei Pathen na katong lou pon ahi, kalhahsam dan chu. Chun ahin tong a nute ho jouse chunga kipa thu seiyin Pathen in phattheiboh hen lang. Hiche sang sanga tamjo jo toh peh dingin Pathen in mangcha hen lang. Lhagao gam kehlen dingin nute Pathen in phattheiboh ti kaseidoh nom in. Tengle kol jong nana kikhom uvin, nana kisem uvin hiti hin. Hoitah in noptah in nana bol uvin hiche hin kasei chu. Achan a kei ahitai, kalimcha jong kahung tah jou lou ahitai, song muna lim kilahna chu. Hijongle, tichu kei chu ima kahipon, tuni in Pathen sohte mai jong kamun kakipah in, Pathen kathangvah in. Banin, katunu Lalam koma, kei le nanu tuni ahi, songphuna ahi, lim jong kakilah hon le, engol tanna jong hi, akichen hi, achaina hita ding, fellowship lhahna hi mai thei tai kati. Hijong hi mai thei tai ni. Ai khula kiche thei talou, kiche ngam talou ahi kasopite ho. Ahivangin Pathen lungset in kahinkho chu adam lele jin. Nangho nahung a pan ding uvin Pakai Jesu minin kahin temin ahi. Banin tampi tah kasei ding tampi jongle. Vailhahna in, Pathen in eilungsetna, Pathen eihoupina tampi um nai ahivangin. Chang khat chang ni kaga seidoh nom in. Job bung 5 chang 27 koi tabang a ve nom um le kati a kasei. Ken hita kahin seidoh khel a nave dingin. Chuteng le Isaiah bung 40 chang 1 chang 2 Pathen eihoupina. Chuho chu kahin seidoh nom in tuni in kakipana abona sei ding tampi um in ahivang. Thu jong aban chan kagol thei pon kathip lou toh hile kahina hi kamitmo toh hile. Hichan chu hihen lang, kasei khel a Pathen in ngaidam. Fellowship pumpi nute ho le tuna kikhom ho jouse Pathen sohte langa jouse chunga kipa thu seiyin, nabonchauvin, kei a dingin chibai kahin bol in ahi. Chan chu tante. Amen. Akirin na le akit. Kakipah e, Pathen sun pha eipeh jin, phat masan pa Pathen chu kathangvah e. Tuni hitabang tohgon loupi tah. Athah abia gel dan thah khat Pathen a kona inei thei jeh uvin avel avel in mipi le lamkai ho. Lamkai ho le Pathen kahin thangvah e. Tuni chu kumbul kagel a hile, phat khat hi leinoiya cheng ta, amo changse hi ikisuhkhom u hi kahin gel le. Lunghel jong um kasan, kipa jong um kasa in. Chun, kei hi, achom lam tam kisei ding le, vaihom pan Genesis thu asei a. Genesis lang chu kidang kiche da tante. Isei u le chu anom e. Thubul pat le anom e, ahivangin phat asot diu tan. Atuna kisei lou le, nilhah kiti lou le, mi um talou ding. Achu, ken jong kahin seidoh nom chu. Kei hi, khatvei noi Pu Mangneuvin, ani ngol a natao, nachu, naphatchompi seiyin in tin. Kagel le sei ding kathei poi. Ipi a sei ding kathei lou ham. Kei hi ji neilou, cha neilou, buipi nei jong neilou kahi. Ahivang lhagao a, mi kisim phat dinga chu kabuipi mama in. Hiche a chun, kahinkho hi, Heni Niamlhang in athi kona, vo Helhing, nupi te ho hung lhasam hih beh vo, min nahsah man koi jongle, nang vang, phatecha pan nan lah hi eiti chu. Ama kamchong ahina chu kilhonin, kei jong hi, tang nupi lamkai kahi talou chu. Kahi lou vanga, Pathen le worker ho le lamkai hon, promoter eipeh kit u hi. Ale, Hiche ho jong chun kei jong chu hi hamham a hi hu kan man ahi. Langkhat na kagel le, hiche ho khat chom hile kei jong hi alhumat ding kahi tai. Ani chan a, Pathen in lamkai phapha eipeh uva, tuni chan geiya hitabang an bol ding vang kigeldoh lou, lamkai te ho a kona, songphu ring an tiu le, aja chu anung kimo ji kum ahi kit na. Pathen in lamkai pha, tuni chan pha eipeh jeh uvin, tu chan geiya lamkai eibohpi teu, lamkai te ho chunga kipa thu kan phong in amaho Lalpa Pathen kathangvah e. Didin President nu hin, Jubilee lang la ngaitah a semin. Keima kakeng kakisuhkhah ding kading thei pon. Atuna ding thei chom nang kahi pon. Kakeng, houin ka kache le, kakeng kakilho pila. Kino ta, second bell gin masang lhung teng a ta kakikon le, ka accident doh tan. Jubilee lang hung lou ding kati le kathang tom ke, ibol jong hin. Kache lou na ibol hi. Kache thotho le Jubilee kichai kithi le jong kho kasa poi ta, kei le kei kakilhan. Hia chu, lamkai te hon an go, an go. Kagel pha lou ipi ngai chu khu nin piu ham. Kagel a le, kei a dinga, o. Langkhat na kipa um nan. Ahivangin, Pakai a igimna le, Pakai a igelna ho jouse chu, leiset a kikilah doh dan kagel le nei le. Lamkai te ho chunga kakipah nan. Ahivangin, kathi nung chan geiya, insunga kilam dinga ikoipi um. Atot ven tuni hi, mo lhah ding atin totnan inei, ipi seina hi, ipi thu ham kati le, hiche khu in chohpeh uve. Hiche in chohpeh a ve le, bong khat le boh kichat hi, mo lhahna hi, atin totna inei. Akei chu le ipi kisei ham kihelou chu. Ipi ham kibol a, ipi ham kitong le kihelou. Ahi chu khatvei chu helam koma. Helam, ajo khat le, memorial khat nin present uvin ati. Jubilee neipeh jong hi, apha khamset tai kati ahi. Atuni asang sat khat kipa thilpeh in nei uvin. Ama jong Pathen phatthei boh hen e. Nute jouse jong Pathen phattheina boh hen e. Le, abana, fellowship ding le, houbung ding, nute ho dinga kahinkho. Boipi ding ji jong kinei lou, boipi ding cha jong kinei lou. Ahivang kakhosung chapang ho khu, lou hon lam tabanga kahon. Tuchan gei nunga gol ho jong hi, lou hon tabanga kahon. Ipi jeh ham itile, ajo khat le. Hinkho sa kiya khovel ho jousen na, kitilkhouna inei u chu. Nunga ho jong, gol ho jong, ikhovel ho sangin nangho khu hi vetton thei nei ve ti chu. Hoilanga vetton thei kahi dem. Kahi diu ham kati. Ahile taona kikhop ding le, Canaan phai hi khotheng ahi. Canaan phai kho tabang ikhovel a aumpoi. Khotheng ahi, khosunga talap jong kiset lou, alekha jong kimu lou, kova jong kilhai lou, ipi ipi. Asei jiuvin, kei chu kajah a chu chu jeng. Ahivangin Pathen phatna jal in, kakhosung chapang ho, nunga gol ho hi, taona tuni chan geiya kadal dal hi ahi laiyin, hiche dungjuiyin amaho jong, phatecha in, kho man jeh in Pa Pathen chu kathangvah e. Ajeh chu keiya dinga, boipi ding umtalou. Fellowship ho hi ilhahsam louna diuva jong, bolkel ho hita henlang, ahung mun houbung jongle, tuni chan geiya taona kadal ahi, atahbeh sin. Hiche hi kei ka duty, hiche a dinga lamkai eigon hinte. Ipi, kei a dinga jilhenga eipeh u hi, alhase le athamtham, alangkhat na kalou chohna kham, kachinchah sohna kham eipeh u hi, Pathen in, jilheng chalhenga fellowship lamkai ho, atuna hiti athamtham eipeh. Achule kei hin ipi kabol tham. Neito thilpeh kabol jou lou. Taona hi, kathoroh phat le taona kanei, i fellowship ding le, nute ho ding le, houbung ho dinga. Kei hinkho kaman ahitai. Ajeh chu, mi banga, he kaji ding, he kacha ding, ti chu keiya umtalou, Pathen in. Ji le cha sanga, mantam jo, fellowship, bolkel ho, houbung, kakhosung mite, eipeh jin, avelin Pa Pathen kathangvah e. Achu aipu mang neuvin. Ango taona nanei uva pat na ipi nakipana muroh thei um am ta. Muroh thei akisei a le kitam chu. Muroh theina a jong chu, houbung gam acha jong ahin aban kit na. Kakipana tah khat jong chu, Leimakhong a, ti phai nom ti. Ahung nutang chu kakipah dan dan kasei thei poi. Ipi nam ta le avah amang ahi tauve. Adih tah seiya, New Life houbung a kona vah amang a. Pathen jal a kinungle khat ahi tah jeh, kakipah dan dan. Ahi chu kilhonin, tuin, Pastor Mama hi Pathen phatna le chihna jal in, ama jong gamgil lang khoi kha tan ahile. Atah tah sen ka kipana ka sei thei poi, ka sei jou poi. Tuhin i chi le va le jong le, mi hon halvi sangkhol, halvi kema sangkhol kihong mo, an kia dol. Ka lungset na jat chom be chu. Koi tabang in sil a lam thu ti le ta, ka lam thu ahi poi. Oi pu, Pastor Lamang jong, phatecha cha, Pastor ordain in bol ka kipa dan. Hiche chu kilhon in tun, Pathen in mission hi jat lai la a, hiche Pastor Mang te, Pastor Athang te ho, Thangboi te ho ahin man a. Sap le leng ho an kou doh a, i ho field sung an mudoh sah jong hi. Atah behseh ka kipa dan dan chu ka sei thei poi, ka sei jou poi. Pathen koma kipa thu ka sei thei jeng hi. Hiche jal a, amun amun a halvi camp in bol uva. Amun amun a mi apin tha a. Amun amun a chi halvi sangkhol a kia jong Pathen loupina hi jen pa Pathen ka thangvah e. Achu ka sei banga, ka sei ding tampi um jong le. Kei hi ka thi jong le, chilhah guilhah neilou dinga, athimang kei ding kahi tan. Pathen jal in kho ang ka sa poi, tua hi kahin hi kei a dinga, fellowship nute ho, akhat, fellowship houbung ho, worker ho, ti ho hi kei a dinga, ka duty ahilou le, ka mopohna ahi ti chu kin ka kilah a, tuna jong hitabanga, phat thu ka seidoh thei ahi, tuni i songphu jong, atah behseh khongang kigolna chu houbung 10 ahi. Houbung 10 a an khongang kigol, ang kingol in, ang kichei in ahile. Neokhat sot lou ding khat sei ta ding kati. Kei hi fellowship hi atah behseh in, min i nuisat louna dinga ka lungthim nasa a pan ka lah na a chun. Lamkai a i sei kit kum u chun, mopohna eipeuvin. Neipe jong le ka toh lou ding. Tong lou ding kahi tai kati. Ipi jeh ham ti, kei chu. Min ba in veu hen nang le. Hiche New Life hi ta kiminsah nau jong khu. Ami jong umlou ham e. Khuchi chan mo khat chu. Akilamkai sah in ti, in nuisat uvin ti ta kei kong ra ka na ra chu. Ahile, hiche 2000 ahi. Hiche kum chun kei hi hetman louvin ka sian tai. Ka kihet le ye, ka lungchal ga, ka kiti. Hia chu, Pathen natoh jong i da behseh lou ding ahi. Kei a hin kikopi uvin lang. Hia chu kei jong hi i fellowship tahsa lam dol a kan pohnet jeh chu ka da hai bou ve. Aban ban a lamkai pha pha Pathen eipeh jiuvin, tunin helam le aneo vin. Pan an la kit nei le tuni hitabanga tohgon, tohga einei u ahi ti chu neokhat kipa thu kan sei, sei ding tampi um jong le, i sei thei phat phat na sei nau ten, phat akinoh jeh in, seikhel Pathen in ngaidam hen lang i sei kha u. Eiho jouse a ding Pathen phatthei boh peh ta ho, kipah e. Dang nalai ham? Ka kipah in, amasan phat pha eipeu i Pau Pathen kan thangvah na ahi. Ima sei talou ding ham, seilou ding thipbeh um ding tam kati le. Pathen phatna ho hi seidoh lou ding. Pathen in i taona gau. Nute ho i taonau Pathen in asana. Aga tuna i mu ho hi. Seidoh lou ding ka lungthim phu tenten jeng in. Ka hung dindoh jeng hi chaina lang hi jong le. Ka kipah in Pathen in lamkai pha, Pathen mite eipeh uva masa penpen a, Pathen lhachate ho jal a nute ho, Pathen ahin hetna, taona te ho hung kiphudoh a, hichan geiya hi nute ho, taona tunia i taona ga ho eimusah u, i Pau Pathen kan thangvah na ahi. Chule nute ho jouse chule Pathen lhachate ho, pastor, reverend te ho, amaho genthei thohna jal le amitlhi gau, tunia hi mi hijat i kikhop thei u hijeh hin, avel in Pathen ka thangvah kit, mipi ho jouse, nabonchauvin salam kan bol uvin ahi. Tuni hin nute ho, mi masate hon jong chun kipana ahin sei tan. Ken tunia ka seidoh nom hi Pathen phatna ga. Pathen in i taonau. Taona hi hemto chemjam sanga hemjo ahi. Thil jouse bol thei ahi ti hi tunin ka mit a eimusah Pathen avel vel in ka thangvah ahi. Tuni nikho hin kei jong 80 ti lai hin Pathen ana kihe in, huhhingna kinei in, gentheina tampi ana kithoh in, Ahijongle, i u te ho, Pathen lhacha te ho hin, mitlhi longa ina taopina jal u hin, Pathen in kei chunga thilpha bol ho hi seidoh lou ding ka lungthim anom pon. New Life kiti ina kilamkai lai u hin. Nungah jong um pon, gollhang jong um pon na, lasa them jong um pon. Chu jouse hi chate ho, lasa them tahtah Pathen in eipe tauvin. I taona jal u hi chu ho jouse hi na. Taona ga ipi dinga sei ding umlou ham, i taona gau tamtah tunia. Chule kitung jouse hi nute ho, i mitlhi gau, i taona gau hi ti chu ka seidoh nom in ahi. Hichun kei jong Nehemiah Prayer Team, hilanga vang hin langa kiphudohna hin kana jao khapon. Hijongle, Sugnu kol a chun Nehemiah Prayer Team tia ana kitaona hin, milui ho phasah khat hi. Kana kikhom jiuvin taona, kana nei jiuvin, mitlhi lungpum hin. Ana kitauvin. Ahinla chulai tah chun Pathen lasa ding jong umpon. Kei chu athemmo pen hijongleng, kabol thei pen chu Pathen lasa ahi. Kei chu lasan kana pang jin na. Ahinla tuni hin chate naote ho, Pathen itaonau sana, nungah gollhang lasa them tahtah ho Pathen in eipeh uva. Gambih a jong, fellowship a jong, choir ho inei uvin. Ichate naote hovin la asah ho kajah jeh a le, kakipah behseh jin. Kapa hin cassette lha jin, TV a hin kave ve jing ji hon in na. Kangai chim hon pon, avel vel in kangai ji hon in. Kakipah dan chu. O, nidang laiya lasa ding jong kium lou, lasa them jong kium lou, choir kiti jong kium lou. Tunia chate naote Pathen in ipi jeh ham katin kagel jin le. Nute ho, pate ho, Pathen koma mitlhi longa itaonau ga ahi ti chu kahen. Hichun chu jouse jal jong Pathen kathangvah ahi. Chule nute ho jeng jong tuni in choir form ikivon uvin, kanungah lai u chun choir in kache jiuvin. Choir ti chu eiho fellowship hilouvin na. Adang dang fellowship ana kium chun kei hi choir in kana che jiuvin. Hiti hin uniform kakivon jiuvin. Eiho fellowship a vang chu hitia hi choir a kiche a hiti ho hi ana kium jou lou ahi. Hijongle tunia nungah gollhang ho simlou hela nute ho jong, phatek keicha a choir jong ium thei uva, Pathen vahchoi lasa thei. Minu pha tahtah, minu lasa them tahtah Pathen in eipeh jiuvin. Hiche jouse jong hi ipi jeh ham itaona gau ahi jeh chun chu ho jal jong Pathen kathangvah ahi. Chukit le, kei jong, kahung jinei tan phat sotpi keini jong kagam mang hon in na. Hichun kataona kagel a hile, phondoh lou ding nommo kasah pen chu. Pathen in phat tina kataona, mitlhi longa kataona, aga eipeh ho tuni hin, seidoh lou ding chu kalungthim anom pon. Pathen kataona sangin tunin, hiche fellowship, hiche nute taona, sungtun ho hi, kalunga jong gel, jong kagel phah lou na. Phat sotpi kagam manna uva hin. Nangho jouse taona, nute ho, chule Pathen lhachate ho, houbung mite ho, nataona jal uvin. Tunin kaji jong adam nalai in, kaji ahin, kachate ahin na. Mou jong eipe kit in Pathen in. Hichun chu jouse itaona jal uva. Pathen kataona alolhinna tunia. Nidang laiya, taona iman jong kicha detdet na na. Kikhom a chun kicha detdet, mi kicha detdet na hinkho kana mante ho. Tunia Pathen kamitlhi tui, athona koilou hela. Eilolhin pia, nangho jouse lah a lungnom tah a. Kaji jong, kacha jong, kamou jong, lhathei a kaum hi kakipah behseh in. Hiche jouse hi taona gau ahi, ti hi kaphondoh nom in ahi. Hichun, mi atamjo chun nahet lou maithei u hin. 82 kum laiya chu. Keini ucha min hi ahelou khat cha umpon, kajah jong asa jin na. Kikhopna iman a nei teng u jongle thilpeh ho neipe jiuvin. Kei vang imachan kapang jou pon, nute lah jong imacha in pan kala jou pon. Hijongle, nei khohsah dan u le, fellowship te ho, chule Pathen lhachate ho, chule nute ho, tahsan chate ho. Nei gelkhoh dan ho hi kagel le, lamdang kasan. Ahivangin tunia hi nangho taona jal a hi, kaji kachate toh lungnom tah a, kicha lou hela, cha hi kalhat khom thei hi ti hi, kaphondoh nom in ahi, Pathen loupina dingin. Ahithei le tunin, tun jong, kapau ahin kachate ho, kamoute ho, abonchan na umna uva hung dingdoh leu chun, Pathen loupina ding kaga phondoh nom in ahi. Baby, amam lou tang. Chate ho. Senior ding ta. Mo moi la. Ja umna va ding. Chua jouse hi Pathen phatna jal ahi. Nute ho, mitlhi lunga na um umnauva, nei na taopi nate ho, tuna kaji kachate ho toh lungnom tah a kichal u hela nangho lah a kalhah thei ahi ti chu kaseidoh nomin. Chule ka u Reverend pu jong hin kalung akham behseh phat in he o. Lhangbum a sakhipi chu situi ngaicha apenpen tabang a kalhagao hin pu. Hitia hi um ahitai kati le, ama jong hin eipona lhen thil jouse hi ka u in lampi in gotpi na hile, tuna hi hichan hi lhung kahi, Pathen hatna jal a, Pathen loupina dia kaga phondoh ahi o. Chule tuni hin nute ho, kaga seidoh nom chu taokhomna ana kiphudoh hin, lasah chu kathem pon na. Ahivangin mi themcha ana kikhom ji lah chun, lasan kana pangpang jing jing. Imacha kasa thei tapon tun. Phat chu kino lou hile. Kei chun kapau toh la khat nasa nge kati hin taokhomna kana che uva, 80, 81, 82 laiya Nehemiah Prayer Team kana che uva, loi le golte ho toh taona kana nei ji uva, la kana sah jing ho khat chu sah ding kati le. Guitar ima jong umpon jongle phat na kino, hijongle kakipana jal a kaga seidoh hin tin. Pathen loupina dinga, Pathen in itaonau ga eimusah ho, kathi masanga hitabanga hi tahsan chate ho toh kiloikhom ding. Nikhat toh kache jongle kiphalam tah le genthei tah, mi kicha keiya hinkho kana man ho tunia lungnom tah a ilhetsah hi Pathen ahi jeh ahi na. Hiche Pathen loupina dia kaga phondoh hin tin. Chule lamkaite ho hitabang phat hin gong ho jouse chunga jong Pathen lamkai pha eipeh uva, hitabanga phat hin gongdoh ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, Pathen phatthei boh hen lang. Chule tunung tuma le nute ho, khangdongte ho, Pathen hatna jal in tun nute ho langa kitung ho hi ABC he jong khatcha umpon na. Ahivangin munpi umtah, kipa umtah khat chu, khonung teng le nute ho, BA, MA nge nei tauvin. Tu thah a, nupite ho, khangdong nute ho hi vai hin pu ding ho ahi jeh chun, ABC le helou hon Pathen henga tao, Pathen abon uva, mitlhi lungpuma hichan igei uva ahile, tunia hi nangho chengin Pathen nanbon uva, nathemnau Pathen napeh u jong nanmanchah uva ahile, hiche sanga phachom tahtah hi fellowship hung khangtou vintin, nute ho jong hiche sanga hi Pathen lama jong ihat uva, chule fellowship sunga jong na lentah Pathen na itohdoh thei u ahi ti hi kakinepina kaga phon u hintin. Chule nungah gollhangte ho jong kakipah e. Keiho khanglai in nungah gollhang lasa them jong aumpon, hijongle tuni nungah gollhang kuel jong aumin, nu le pate ho suhel thei nungah gollhang chate ho Pathen eipeuvin. Nungah gollhangte ho jong thase lou hela pontho tah nahung pan uva, hiche sanga phajo jo Pathen vahchoi la nahin sah uva, nu le pate nahin suhel uva, Pathen lenggam na nahin toh uva, fellowship sunga hi meivah phatah nahung pan diu hi Pathen mina kahin tep kit nahiuve. Kakipah e, hichan chun la khat hi kasah nom tenten in, phat la agei tan. Kapau toh la khat sange kati hi. Ajeh chu taona. 80, 81, 82 laiya en ngola na kitao uva na. Taona kana manseu le hin, mite hon chila hi sa in ta, idi koi si jeng la. Vei khat sa ni tiu la kasa, vei 10 sa ni tiu la kasa sa jeng hi. Jan khovah kei sa ni tiu jongle kasa jeng ji hi. Hichun guitar lam le. Ha? Oh. Ahi jongle, tun phat na kino jongle, nilhah le nasa hon tang ting kakipah e. Pathen in itaona gau hichan eilhut ho chung ho hi seilou ding kati le nommo kasa. Nute hon ibola taona ga sei ding nahet lou ham? Itaona gau hiche ho jouse hi, hi ti hi kaphondoh nom jeh a chule keima insunga jong Pathen in taona thona koilou dan, Pathen in eimapui dan ho loupi kasa mama jengin, taona hi hemto chemjam sanga hatjo ahi ti hi. Tunin kicheh tah in Pathen umlou umsah thei Pathen chun kamit tah in eimusah in, imit tah in eimusah uvin hichan hi ilhung uve ti hi kaga phondoh nom jeh a kahung dindoh ahi, kakipah e, hichan tante. 30 le kum 3 chan nute ngol taona ihin mapui uva Pa Pathen thangvahna kape masan ahi. Nute hon, hitabang tohgon in nei nauva, Tiphainom houbung miten jong, lamkai ho kakihoukhom nauva chun, kakipapi uvin, kakipapi nau vetsahna in, houbung tam hijongle, nute ho kipa thilpeh ti mai inge kating. Hiche houbung mina kapeh u hintin, tule khonung tengle, achesa phat sangin Pathen in nute mapui jing tahen ti hi kaphatthei boh nau ahi. Phat lam jong um tai, jongle Pathen in damna eipeh uva tuni nute ho kum 33 channa songphuna chunga ngailutna jal a houbung, Pi Bungsang houbung ihin kouna chung uva, hiti kampu tuni umlou jeh in, in ngansi jeh in, nute hon jilhom chang le kipah tah in hin san. Mi bang kinu a ipi, hai tan ti. Thilpe nom na ma uva. Seilou, khoh tan tan me tile nasei thei uve o. Pao me le, adang ho hin nilhah a kikhen kit nalai u hi. Nute ho hi lungset um a um u hi. Phat hom tho behseh uvin. Tukal program umlou helin kipa thu seina seh seh nikho khat gong leu hen phante. Lasa jong umlou, thusei jong umlou. Pasal ho jong jaolou ding, nu ho te seh, nu te seh seh ding. Chuphat a chun nagot chabap nakisei ding. Khat in nikhat khat nasei jongle, hiti ding khat chu bol lou te lungset nom behseh uvin. Ken jong kahin hom thopi uve. Ahivangin tua hi langa khu chaksang khu igel doh a nom ji lou ahi a chu. Chiding khun gel lou te tiu jeh chun hung kiphat lam u hi. Akiphat lam ho chunga hung kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuin, nilhah program jong um nalai in a. Tuin la khat kisuhhalna sakhom u te, verse ni, 1, 2, 1, 2 chan chu. 2 chan ga sakhom u te no. Boncha kei ding u te. Verse ni chan chun sim uvin la lamkai hon. Chujou le president, fellowship president pan taona hin manpi uvin tin. An nehna toh hin jaosah tante o. Hello, hello. Kalhandan pu thona lhang chu. Mi kichat lhang, lhang gimnei tah khu. Kathoh khel in athoh. Kakipah e, Pakai, kakipah e. Bon uvin ana tou te, tao te. Pakai, tuni kum 33 lhinna neipui nau thangvahna, nute mopohna kona kahin man uva sun. Kaneh kadon diu phattheiboh peh in thangvah pum Nazareth Jesu mina katao uve. Amen.